ja mõtle , Jõger , vaata see Mirjami saladus oli ka kunagi . oi . Mirjami saladus või ? jaa , see , see , kus see Mirjam oli tegelikult mees . lõpus tuli see välja ja kõik kutid semmisid tema , panid tatti , mis iganes . aga ei seksinud , vaata , ei seksinud , onju , ja noh , siia alla ka kätt ei pandud midagi , onju . suudlesid , rääkisid , kuidas nad armastavad seda Mirjamit ja mis iganes ja lõpus ta tuli . kõik mehed seisid seal ees , et kelle ta nüüd valib . siis valis mingi kuti välja ära , kutt oli jumala õnnelik ja siis rääkis talle , et ma olen tegelikult nagu soovahetusoperatsiooni teinud , et ma olin mees , vaata , siis kõik olid nagu yes , thanks , et meid ei valitud . kõik te panite tatti selle tšikiga . aga see oli , vot see oli saade . no selle koha pealt ma võin öelda lihtsalt , et Mirjam oli väga lõdva püksikumm . ei , Mirjam , jah , need Mirjamid on ohtlikud , jah . see kõlab ebaeetiliselt , see saade . või noh . ma vist lähen koju , vaatan . ja Dan , sa võid ka veel soovahetus õppida , sa äkki jõuad enne . jaa , tee . järgmisel casting call'il sa ütled , ma olen nüüd naine ja, ja mulle meeldivad kaotatud mehed . ma pean uuesti casting ule tulema . lööme kaardipaki uuesti segamini . paar korda on mingi Down Vene mutt lõiganud valesti , vaata . ma ei tea , miks , aga mulle ei meeldi Venemaa . Aga... sa käid sama juuksuri juures või ? nüüd ma käin sellises juuksuri juures , kelle nimi on Rait . ja ta teeb nagu spets soenguid ja ta teeb nagu noh , ta on üli näita seda soengut ka siis . ja ta ei võta nagu , ta ei võta mu raha vastu , olgugi et ma täpselt ühe korra pakun ja siis ja. Olen nagu tasuta juuksurlõikus . aga räägi nüüd , miks su raha vastu võtame , just see on kõige naljakam . aga miks või ? ta ütles mulle , et ta lõikab tasuta , sest teda nagu huvitavad juuksestiilid ja asjad ja ei ole eriti inimesi , kes tahaksid endale mulätit . väga äge . aga sul , ühesõnaga , sul on sama juuksur ikka kogu aeg , on ju ? või noh , nüüd on sul nüüd mul on püsivalt seesama Rait . ja sest ta laseb sul , nüüd sul kasvab nagu kõrva tagant ka veits , vaata , kinni , enne sul oli niisugune väga rotikas . aga nüüd sul läheb nagu väga niisuguseks uhkeks . no varsti on , no mu lõpueesmärk on nagu Bono , U2 seal Live Aidis , kui keegi otsib Youtube'is , siis see on nagu kuninglik mullet . aga piisavalt minust , meil on siin stuudios Klaus . tehke aplaus . tervist , tervist . sa tulid Tartust kohale ? ma tulin Tartust kohale , jah . et lindistada ? et lindistada ja kardinate järel . ja sa tulid ka , okei . Klaus on päris kodus, inimene . kodus teeme remonti ja , või no remont sai valmis , nüüd sisustame ja siis oli vaja kardinaid . mis sul tehtud on juba ? uued voodid on , uus laud on , kummut , kontorilaud . nii ta vaikselt läheb , diivan . oot , sa elad nagu üksi või perega või ? ei , ma olen tüdrukuga . aa , sa oled tüdrukuga , täisealise ? naisega ? vist jah , on . see on eesti keeles on nii veider , kuidas öeldakse , et see on mu tüdruk , aga mu silm , nagu mu vaimusilma ette tuleb alati mingi 7-aastane tüdruk , vaata . ehk siis tüdruk . kui sa otsid õssist tüdruk , ta ütleb väike fucking laps . ta ütleb väike laps . ma ei tea . ütleb naisterahvas , noor naisterahvas ütleb . Nice. mis sõnad see veel on ? naisterahvas on ka või meesterahvas ? No see on mingi rahvas on palju inimesi , mitte üks inimene . see on mingi eesti nagu sõna , vaata , Eestile meeldib rahvus ja siuksed asjad . ja sa oled selle nagu grupi osa , noh . naisterahvas . Fuck you , tüdruk on väike laps . ma ei ole siin mingi veider inimene okay. , miks ma ei mõtle mingit dissidele , kui keegi ütleb tüdruk . sest et tüdrukud on väikesed ja nad käivad koolis . no eks igaüks mõtleb selliste tüdrukute peale , kes neile meeldivad . aga mis sa ütled siis näiteks , pluss 20 ? +20 on neiu . neiu ? jaa . neiukesed ja noorukesed . mingi 16 on neiu , allapoole on tüdruk . mis aga edasi ? edasi on ikka naine . mis vanusest see on ? naine tekib mingi 25-st , siis on nagu naine . noor naine , noor naine . naine . jah  aga nagu enne seda on lihtsalt naine . aga pärast , kui on esimesed armid naisel , on ju , siis on nääne . siis on ema .
Ei, ema tuleb hiljem. Ema tuleb hiljem. Ja siis kui sa 60 sinu selle järgi. ma ei mõelnud seda skaalat täiesti läbi. Ja siis kui su laps on 18 või siis kui su laps on naine, siis oled sina ema. Sa oled siis oma naiste rahvaga. Gender-kuge. Oh, Jesus Christ. Okei, sa oled oma plika tirtsuga. No see on... Väikese tüdrukuga. Jah. Elad Tartus. Tartus, jah. Annelinnas. Aadress? Aadressit ei ütle. Kardinaid on selleks, et... Annelinna. Taidu. Kardinaid on mul väga vaja, sest et mina ei et suuda suvel näeks, üldse saata. Magada. Absoluutselt üldse. Kui, nagu vaata, praegu on ka see mingi kella 11-12 on pime ja peale seda läheb valgeks uuesti jälle öösel. Ja siis, kui sa vaatad mingi üheni tülekat ja siis... Ma ei saa magama jääda. Siis ma hakkan kirjutama öösel. Kirjutan hommikuni ja lähe mingi... Sombina töö. Materjali või? Ja. No see on hea ju. No ikka, aga magada saaks ka. Ja. Kõik peab balansis olema. Ja ei, see on... See koroona ajal, vaata, algas, siis oli ikka see, et kell 5 läksid magama. 9 läksid. No, täiesti lappes. Mul on endiselt, sest mul pole ikkagi töökohta. Aga kas sa otsid? Otsin küll, jah, ma vaatan midagi. Ja mis sa vaatan tuled? No ma panen nagu sinna CV-keskusesse otsingusse, et ta oleks nagu kultuur, loometöö, meedia ja praegu, noh, viimane kord pakuti, et side staab otsib klarneti mängijat ja ma mõtlen, see on humanitaar ma olen humanitaar, see on humanitaar kõik lapib, vaata, ei, aga noh puhas põrg on praegu, vaata, majandus sa saaks kõik seostada siis tegelikult, see on võiks ka politseiks minna Pataljon oli lihtsalt niimoodi, ah, kui raske see klarnet ikka on ei, täna isa ka ütles, et ei, no loodatavasti ikka see aasta leiad töö ja ma olen, no fuck, ma loodan, et varem okei, nüüd sa vahetad ise ja ka see on küll nagu see tunne, kui sa oled ülikaua üleval on, noh, karantiini aeg oli täiesti, noh, ma elasin konkreetselt USA ajatsoonis. Mis on tegelikult see ägedam ajatsoon? Ägedamaid asju toimub internetis tol ajal, on ju. Ja... Praegu oli isegi igav, praegu ei olnud väga midagi. Ma mäletan, kui olid vaata MSN-i ajad, siis oli segane, see õhtud läksid, noh, kirjutasid tüdrukutele ja... Ja kõik nagu väga halb. Ise oli tavai, aga tegelikult oli sees, vaata, rääkisid kõik. Ja vaata, siis sa kirjutasid tüdrukutele, sest sina olid 14 ja nemad olid 14. Vaat nüüd klappib, nüüd sa kasutasid õiget sõna. Oli küll, see on tõesti õigus. Aga see on küll veider tunne, kui sa oled mingi, noh, kui päike hakkab üles tulema ja sa oled tuttu läinud ja sa lähed magama, aga siis sa kuulad ainult nagu linnulaulu. Lihtsalt linn... Alguses see on nagu ägevat, noh, minu toas, kui ma teen akna lahti, siis kohe nagu minu toast üle tee on mingi räme lindude pesitsus alavad, mets algab sealt. Ja alguses sa kuuled, oi, ma olen looduse lähedal. Ja, aga nüüd, kus sa kuuled, no, kuidas mingi 1000 lindu vaata teevad. Nad on suht pöördes mingi hommikul kell 5 vaata, siis nad on, panevad hullu lihtsalt no, taevas, taga üstist, mis iganes. Öeldakse, et linnud pesitsevad, ei nad, noh, nad tahavad liistule saada. Ja mida, Klaus, kas sul on ka selline tunne, nagu stand teeks meile stand-upi? ei, saad aru, mul on nii hea tunne seda mikri praegu käes hoida. Sest et ma igatsin seda tunnet, vaata, et sa ütled, keegi naerab. Naera mikrisse. Aga ei, see on hea tunne. Ma igatsin seda tunnet. Ma igatsin seda... Mul on tunne, et nagu paljud asjad... Sa läksid nagu õigesse perspektiivi, on ju, see karuna viirus kriisiga, on ju. Ma tahan kas või pombida. Jaa, absoluutselt ei ole vahet. Saaks lihtsalt teha seda enda. Mul ei ole enam see, et Jumala ees peab nagu iga mingi 2 kuuga see arv minuteid kokku saama, et sellel ajal panna tund välja. Nüüd mul on lihtsalt see, ma tahan lihtsalt publikut sõimata. See on hea tunne, vaata. Jäi, fastest gun in the west. Tagasi, vaata. Ma kõige, tahaks, paneme panused selle peale, kui kiirelt Tannil tuleb see, et kuule käib mine persoon. Jah, ei, see on esimesed asjad, mis ma ütlen publikule. Ma olen siis ilmselt õhtujuht ka, kui on esimene show. Ma ei tea, kas on Karl ütles, et ta tahab kõik austada. Ah, okei. Ütles ma. Mis asja? Jah, ta mainis küll midagi niimoodi autosõidu ajal. Miks? Ütles, et ma tahan kõiki hostida.
When we back, I'm hosting. Ta ütleski inglise keeles, kõik on šokis. Ah, tavai, tavai. Ja, me lihtsalt istusime rahulikult, mingi, noh, 10 minti oli vaikus on korra ja siis oli see. Aga kui te läksite sellele... When we back... kui te läksite... Me hosting. Kui te läksite sellele Eurovisiooni saatele, mis oli minu idee, aga mind ei kutsutud või? Saad aru, saade... Kuidas see valiti? Kogu asi oli full scam. Miks sina ei käinud siis seal? Ma ei tea. Ma ei tea, ma ei tea. No idea, aga üritus ise oli ka veid scam tegelikult. Sellepärast, et... Nagu Sander kirjutas niimoodi, et, oh, et võiks teha, on ju, aga et kas teeme seal stuudios Tallinnas, on ju, et ma sõidan Tallinnas, et võime niimoodi teha või tulete nagu mintsa, et siin on nagu mõnus, on ju, nice, et sa pead sööki ja nagu hea on olla, on ju, niimoodi, et on mõnus lindista ja siis me kõik oleme, aah, ei, muidugi lähme sinna vaata, et noh, ei ole ammu käinud, on ju. Ja siis läksime kohale, mina siis oli Ardo, siis oli Mihkel ja Karl ja siis jõuame kohale, siis on niimoodi, vaata, et nagu kardinad ei ole nagu, ei kata nagu tervet akent ära vaata ja päike paistab sisse filmimise jaoks ülihalb ja siis seal öeldaks, noh, tuleb ka mõte, et, oh, et võiks panna nagu mingi katta kõik ära, on ju, kardinad on vaja ja siis lihtsalt mingi no mõte, mis siis tuli, ah, ei ole see valgus midagi, Sander ütles, ei see valgus ei sega midagi ja siis kõik pilt täiesti perses nagu, midagi näha ei olnud ja siis me mõtlesime ka mingi pärast mõtlesin, et järgmise peab kindlalt stuudios tegema ja, no siis tegelikult Sannu tahtis lihtsalt seltsi ja, aga nagu ta ütles ka, et ta võib siia ka tulla, aga me ise otsustasime, me lähme sinna aga selles mõttes oli veid skämm, jah, aga sai head sööki. Ja. Sai head kõhu kinnistit. Joo, ja siuksid normaalse korgi sai jätta. Ja kui sul on Sandri pool kõht kinni, no see on ikka reitsuvad. Sest kui sa lähed vetsu kakuunima, siis no, siin ikka shameitakse. Ja, no ma olin seal 3 tundi, ma ei pea sital käima. Ah, okei, okei. No, see on kui... nagu need sõbrad vaatavad, aga tulevad külla ja siis kohe sitale lihtsalt. Ja. Mida sa kodus tegid? Mul tuli üks sõber, ja mul tuli üks sõber ühikas, saad aru, käis Tartus minu pool vahepeal. Ühikas on kõrval maja. Vent toob minu pool läheb sitale. Ja ma olin lihtsalt nagu, et mida sa, nagu tule siis mingi 10 minti hiljem situ kodus ära. Miki tundub nagu see tüüp, kes planeerib oma söömist vastavalt sellele, millal tal siis tuleb see nagu sita häda, et ta oleks... Siis ma ei ole Mikit kunagi... Ta teab kuunid, sa saab ära kõndida vaata. Ma ei ole Mikit näinud kuskile, mitte kuskil... oma kodunt väljas pool kakil nüüd kui käimus. Ma mõtlen, siis jah, ta hoiab terve suvetuur kinni. Suvetuur ei alga, tal ei ole füsioloogilisi vajadusi. Ta planeerib ka nii, et ta sööb ailt mingit toitu, mis ülikava seedib või midagi. Noh, sööb ailt naane. Yeah. Lihtsalt nädal aega. Ta on ei, nagu vahva. Kala, ta ei situ. Jah. Ega kuse. Ta ei situ, ta ei kuse. Nagu Kim Jong-un. Jah. Aga oledki siis praegu kodus, on terve aeg? Ei, ma käin tööl ka juba mingi teist või kolmandat nädalat. Aga siuke rahulik vaatun. Restoranides väga ei käi rahvast. Aga sa läksid sealt spaast ära? Koka saateid teiste läks. Ei, ma olen ikka spaas. Aga restoranis? Ka nagu või? See on nagu V-Spa Hotel on firma nimi, aga nagu see on seal on V-Cafe ja seal on Choice Restaurant. Ja hotellindus, see on see pool, kus nagu mina töötan. Okei, okei. Või spa ise, spa on nagu teine firma. Ma mõtlesin, et sa see mingi mulliväni poiss seal kuskil. Ei ole, aga tahaks. Pihvidele veits perse lakse. Lätudega ringi seal, naudid elu. Jaa. Ma küll kujutasin, et sa oled kogu aeg mingi shortsidega, et see on su põhitöö see, vaata. Ei, see on... Kahjuks ei ole, kahjuks see on päris muhe. Aga sa saad üle minna, ei saa, või? Ma ei usu. Ootaga inimesed, nad nagu käivad nüüd spaas. Spa on kinni. Spa on kinni. Oot, mis sa nüüd teed seal? Spa avatakse mingi 12 juuni äkki, mida iselist. Okei, mis on nagu, mis su töö on siis praegu seal? Toitlustuse tarne on vaja teha ikka vaata. Igasugused kaubatarned ja hinnavaatlused ja sellised asjad, et restoran teeniks mingit kasumit ka. Selles suhtes, et restorani hinnad on vaata nagu nad on ja siis nüüd ka meil olid juba uued menüüd, kõik suveks välja mõeldud ja mis iganes ja tuli see korona asi ja vaata nüüd pidi kõik absoluutselt ära muutma ja uueks tegema ja see oli suhtes tulla. Ma käisin eile restos
kuskil Rokkas, käisime sõbraga söömas ja ma vist ütlesin nagu midagi väga solvavat teenindajale, aga ma nagu ei tahtnud, kuna neil ei olnud inimesi, siis ma nagu küsisin teenindajalt, et kas te olete lahti? Ja nad nagu, jah, majanduslikult on halb, aga me oleme lahti. Ja siis mul ei olnud nagu, noh, mul ei olnud, mul oli veits tippi, no mul oli mingi 2-eurone, vaata. Okei. Okay. Ja tead, kui sa unustad planeerida tippi. No see on suht ma see, kui sul ei ole rahakotis ühtegi senti, siis sa vabandad, mõlemad vabandad ei saa. Meil ausalt pead järgmine kord toome. Ei, no, ei me ei vabandame. Ja siis saad, ma mäletan ja alati, kui ma olin pubis olin tööl, siis kõik olid nagu, mul ei ole tippi, mul ausalt ei ole sorry, me nagu järgmine kord tuleme, siis me anname selle tippi kindlalt, siis sa ise oled enda peas, nagu, raha küll. No. Jumala kettas, no. Ainuke raha, vaata, mis saad päriselt. Ja, kubis oli ka see, et mingi palk oli mingi 4 sotti, aga 6 tippi, mingi 8 sotti, vaata. Ja siis saad lihtsalt see vend. Just need ka, kes kõik, kes töötavad mingi söögikohtas, ongi saavad tippi kuski, need on alati mingi pidudel, need mingi, fuck it, ma teen ringi, vaata. Aga vaata, sul on see, et sa saad tippi, see on sull. Mul oli kogu aeg raha kui sulli täis, sest et noh, ma ei viitsinud igakord minna. Kaardi peale laadid seda. Ja siis nagu ja sa näed, arvadki, et sa oled mingi räme rikkur vend, aga siis kui on arvete maksmine, siis on nagu papp on. Oled seal lihtsalt pangaautomaadi juures nagu vanad inimesed, vaata, maksavad arveid, vaata, panevad raha sisse. Ma olen finantsiliselt palju vastutustundlikum, kui mul on nagu ainult sularaha. Siis sa näed kogu aeg, kui palju sul on järel seda. Jah, sellest just sul kaardiga on väga mugav, viipad mööda. Ja sul on kaardi peal, ma ei tea, ma kontrollin kord kuus palju mul seal on. Ja siis mingi hetk... A sul seal teloäppi pole või? Ei, ma keeldun seda tegemast. Miks? Okay. Ma ei tea, kõik pangad lihtsalt, Swedbank, iga kord kui ma lähen, et teed smart ID, ma olen nagu ei, ma ei tea mitte midagi, mida te pakute. Okei, okay. Sest see on suht mugav, siis sa smart, teloost lihtsalt. Mul on kõik ideed. Ma kontrollin ideed, kogu aeg. Jah. See on suht mugav. Ütled naisele, vaata, vaak, et ma maksan täna poes on ja siis kui poodi jalutad, siis vaatad. See on suht. Kas mul ikka on? Vaatad korraks, 11 euroja saab teha kinni. Yeah, siis poes saad mingi lambist mingi hullult hinnapakkumiste peale majas vaata. Näin, sa muidu ei vaata kunagi seda odavad šokolaadi. Kunagi oli, mul olid hullult plaanid, läksime teidile Viljandisse, kõik tööauto võtsin salaja, ülemused jäädnud, sõitsime Viljandisse kohale, läksime mingisse restorani ja siis mõtlesin, et vaatan kaardi peale, vaatasin 7 euri. Oh. Siis tegin selle tsikile välja, mõtlesin tal kohe, et võta ikka see, võta see pasta, vaata, pasta oli mingi 5 midagi, et saab mingi joogiga kõrvale ja siis ise ei söönud, vaata, siis miks sa ei söönud, mulle ei ole isu, mulle ei ole. Suut ma see. Ma ei saa tagasi koju sõita. Ja siis oli mingi 15. kuupäev ka, sul on palgapäev 25 päeva pärast lihtsalt. Jaa. Ei, see on ikka reits. Aga need tüübid ka, me peaks, kui me teeme pärast showt paketit, ma arvan, et me peaks nüüd, vaid hästi palju on neid inimesi, kes on, ei, ma tahaks panna, kas teil kaardiga saab maksta? Ja, see põhi joke, jah. Ja me oleme nagu, ei, meil ei ole automaati. Aga me peaks vist nagu välja töötama selle. Jaa, sest vaata seal ka, kui me Edinburghis käisime, seal oli näha, vaata osad tegid ju, vaata, see mingi... Tänapäeval saab selle võib-olla panna tööle. Tänapäeval ju makstakse, saab ju öelda, et kas saaksid tippi panna nagu eraldi. Ja see võimalus on olemas. Aga muideks... sain teada ka mingi hiljuti seda, et tippi pealt tuleb ka makse maksta, et tegelikult see nagu, kui sa võtad lihtsalt sulli rahakotis, et see on nagu maksuvargus, aga ma olen maksuvarguste poolt selles mõttes. See on suht nõme, et nagu kõige pealt küsitakse ja kõik need igasugused lastefondid ka poes vaata, sest nende pealt ka maksma. Sest sa mõtleksid, et see on nagu annetus või nagu kingitus. Riik on lihtsalt maffia, vaata. Jaa, tal on käsi igal pool tehes. Riik tahab igal poolt midagi. Jaa. Sul on, sa võid, aga see ongi see, et no, siis mõtle, ma mõtlesin just üks päev jalutasin, siis mõtlesin, et võidab, kuidas mingid noored lapsed on mingi, ma lähen poliitikasse. Et kes see nagu mõtleb seal väikses peale, mingi jalutab ringi ja vaatab, ma tahan seda kõike kontrollida. Ja siis lihtsalt läheb mingi, see ongi poliitikud lihtsalt. See kontrollib riigilt kõik. Äkki poliitikasse lähebki nii palju mingid no sellised veidike ebameeldivaid kujusid, sest et vaid kõik ütlevad, et poliitika, see on selline nagu veits tabu amet, vaat. Aga võibolla sa oled mingi normaalne vend, sul on mingi rämedad ideed ja mis iganes sa lähed poliitikasse ja siis mingid asjad lüüakse kohe maha. Tehakse kohe maha, et sa ei saa niimoodi vaata päris on ja siis ongi, ta muutub mingi teissuguseks õnneks tõest. Ja no see ongi jah pekis, et siis näiteks ongi purustatakse, oi sorry, su unistused vaata.
Ja et sa mõtled, et see maailma parandamise peale, siis tuleb veel raha vaata. Saad oma selle kordi 20 tonni palka kätte, see on mingi Bailando. No aga need vennatavad väga hästi, kust pappi saab. kus nad mingid firmades sees on, ise poliitikud, aga mingid täiesti mingid suur firmad, mis on ala mingi Tartu Mill või mis iganes. Et nad, neil on seal käpp sees, vaata, nad on seal mingid töötajad ja siis sulab mingi palk. Ja... Veespaas ka on või? Veespaas ei ole. Või kui nad... Värske kohalik oma valits. Oled kandideerinud või? Sa võiksid küll, ei aga... Ei ole. Kas sa sobiksid üli asjad täpselt see vend? Tegelikult sa oled loomulik, sul on kõige ülemine nööb ka kinni, vaata. No ei ole ju, mida sa... No kõige ülemine ei lähe, aga no tal on ikkagi kraeni kinni. No jah, kuhu maani sul, siis peaks mingi kuregi... Liiga lebo ei saa olla. Ja mis on mingi neli nööpi lahti, kes on mingi... No see on juba, noh, sa oled tantsuõpetaja. Aga kui sul on kõige ülemine kinni, noh, siis sa oled ikka kogu... Sõbralik kogu pere poliitik. Ja ma millegi vast arvasin alguses, et sa tuli... Vaat, ma pein teksa püksid isegi, ma mõtlesin, et noh, et sa tuled äkki mingi ülikonnaga vaata, et siis ma näe mingi natukene timmim välja. Mulle meeldib ruudulisi särke kanda, see on nagu selline stiilne ja sobib igasse olukorda vaata. Siis ma kannan alati triiksärki igal pool. Nagu algusaegade Louis. Tõel olid kogu aeg siis ruudulised särgid. Ja, ma olen Mikil ka käinud hästi palju särke, mis mul on samasugused. Hästi palju sellised. Ruudus on normaalne. Ei, see on lahe, jah. See on ikka mugav ka tegelikult, kanga mõttes vaata, see on mõnus sossu olla ka. Vaata, maikidel on ka see minust mingi, et osad ruumid on mingi veits jahedad, vaata. Ja see ongi mingi selline mõnus, kui sul on mingi pusa või midagi kogu peale visata. Et see tõttu on Lasnamäel, ka minust... Ja et minust see, okei, okay, mingi lihtsalt chill, aga fucking Lasnamäel, tehke oma küte korda. Külm kogu aeg. Seda nägite, mis seal küttega oli sellel, sellele kuradi viimsikatel või? Vaata, neil oli mingi kaasitrass, mis tuli välja, et on mitte kellegi oma. Lihtsalt klassik riik avastus, et niimoodi on skämmit. Vaata, nüüd on vaja nagu, et neid hakatakse nagu skämmima sellega, et see ei ole kellegi oma. Ja siis, et nagu, et te peate ära parandama selle, on ju. Sest te olete võtnud, mingi ametkond oli võtnud, vaata, mingisugust raha selle eest, et torude hooldus. Ja siis, kui öeldi, et pead hakkama hooldama, siis nad on mingi, see pole meie oma. Ja nüüd viimsikad peavad võibolla mingi miljoneid maksma, et uued torud panna. Eestlased, nad teevad seda ametnike asja hästi. Üli hästi, jah. Teise kontrollimine on ikka, meile hullult meeldib kontrollida teise. Ja kõik on nagu mingi läbimõeldud neil, nagu juriidiliselt. No põms nagu ametnikud teevadki tööd kogu aeg selle mõttega, et mitte keegi ei saa mind kohtusse kaevata. Sest ma olen seadustega kursis, ülikursis. Ja, kõige võiks Eesti riigimeestest teha sellise seriaali nagu Trailer Park Boys, vaata. Kus on lihtsalt skämmivaki rahvast, vaata, kuskil mingi proovid mõtlevad mingid asju välja. Mul on hea situada riigi peale, tegelikult ma saan kõige rohkem kasu just maksumaksja rahast. ma olen just see, kes nagu... Tõmmatakse viimane. Ei, no ma sain on ju kõrghariduse, mis oli maksumaksja raha tegelikult. Reaalselt Eestis tasuti kõrgharidust. Ja. Imelin. Üli hea. Ja, terve elu maksma mingi. Tervishoid kõik, noh, bänger. Kõik on tegelikult korras. Kõik on kõik hea tegelikult. Välismaalased tulevad siia. Inimesed ei saa aru lihtsalt. Sest neile meeldib siin. Ja Eesti on vabalt mingi top 30 riike maailmas. Ja. Nagu Reformierakond lubas vaata, Euroopa top 5. Ja see tuleb. Ja, aga see tuleb. Kõik tahavad olla. Meil on lihtsalt see, et me sakime, sest me ei ole Rootsi. No aga isegi Rootsi ei ole Rootsi, see on nagu nii kõrge. Aga mis siin nii hullu on Eestis? No? Minu arust see on nagu üks parimid riike, kus elada igas mõttes, geograafilises mõttes, suvi on Venemaal soe. Lähedal. Venemaal lähedal. No, iga nagu suur riik, sa saad tegelikult mõtle, sa pead ühe viisaga, sa saad vaata, kui suure maala läbi käi, kui sa lähed sinna näiteks. Lähed, vaatad kuradi Uurali taguseid, lähed... Lähed Vladivostokki, näed Jaapanit või näed USA sealt. Lähed Siberisse, vaatad, kui vanavanemad küüditati. Läkis üles. see lihtsalt mingisugune on see connection. No. Sinu vanavanemad küüditati või? Jah. Nice, minu omiga, respekt. See oli kohutav asja. See vanaise, kes sul Tartus elab või kes? Jah. Tegelikult Tartu vanavanemad mõlemad, jah. Sul küüditati või? Meile küüditati. Meil oli vanema rääkis, et neil oli suurem pere, aga neil oli keldris, maja all keldris peidus mitu aastat ja ei leitud üles vaata. Mitu aastat peidus?
No mitte ainult selles suhtes, näiteks nad käisid väljas ka kuidagi salaja, sõda ei olnud kohe ühe koha peal vaata. Mm-hmm. Tavaliselt olid mingid inimesed, kes tulid, ütlesid, et nüüd mingi 2 tunni pärast saabuvad siia väed vaata, et põgenege kodust ära on ju ja mingi suuke teema. Ma vana sa ütles niimoodi. Nimani. Ja ongi, nimani. Sa ei taha kuulda seda ever. Ja siis see hetk, kui nagu paanika on nii suur, et eestlased jagavad oma seas seda ohu infot niimoodi, nad ütlevad, et nimani. Vsio ljudi, idit ja keldjar. Ja siis mõtled, poolest kuud koronas, kui sa tahaks lihtsalt, no, ei viitsi üldse enam, ei jaksa, ei viitsi olla kodus, vaata, ja tahaks teha väljas käia. Ja see kriis pole üldse läbi, vaata, vaata kaua läks mingi esimese miljoniga, vaata, inimesega. Ja see teine miljon läks nagu, ja see on hullem veel tegelikult, mis oli, aga inimesed ei viitsi enam, keegi ei viitsi. No, mul vaimselt, ma olen... Ja siis oli teine maailma, seda mingi 4-5 aastat, vaata. Seda mu vanaisel öeldigi niimoodi, ta paps ütles talle enam vähem, et kohe, et tuli info, et kohe tulevad vaata, mine jookse järgmisesse tallu ja ütle edasi. Mm-hmm. Ja siis mu vanas lihtsalt mingi väike laps vaata, mingi ongi jookseb sinna ja annab see infot, aga siis see ja see teine pere, siis seal see mees ja need jooks metsa, aga siis seal lasti see pere pealasti maha lihtsalt metsas. Mm-hmm. Leiti üles, et see oli ka variant, et see, mets ei olnud alati see, et see ma jooksen. See on nii nõukogude Venema asi, mida teha lihtsalt metsas maha lasta kedagi. Türku vanama rääkis seda, et öeldi ka neile, et need tulevad vaata, et põgenege kodust ära. Ja siis läks mingi hord, mingi küla inimesi, üksteisi järel läksid metsa sisse kuugi ja siis vene lennukid tulid ja mingi, no, mingi 50-60 meetrit peakohal lasid täiesti nende inimeste sisse vaata, mingi kuulipildujaga, mis iganes, kõigil olid mingid hobused kaasas, mis iganes. Ja siis türuku vanajam oli mingi väike türuk, kes rääksid, mis seal pärast oli, mingi karjumine, mis iganes asjad, inimesed surnud ja no, suht jõhker. Ja ta hobuse peal, nagu selja peal oli mingi katte ja seal olid paar kuul ja oli nagu selle katte sees, et hobust ära ei tapnud, aga siuke nahkate kaitses ära. Ja aga suht hullu, et sa näed siukest asja. Ja siis me oleme mingi linnas ei või aastavahetusel ilu tulestiku lasta. See on liiga hirmust. Aga pau pau. Aga ma tahan pau pau. Ma tahan pauke. Nagu jah, selles suhtes see on küll veider asi. Ja, oot aga sinu vana, keda sul küüditati, vana isu vanaema? Jaa. Mõlemat? Jaa, nagu eraldi. Nagu nad kohtusid see... Siberis. Aga päriselt või? Jaa, need vahel oli mingi, ma ei mäleta, kas see oli 30 või 60 kilti. Ja siis, ja vana isa sõitsi niimoodi, et tal oli nagu mopeed, on ju, või noh, mingi kuredi mootoratas. Mm-hmm. Aga teid vaata ei olnud. Mm-hmm. Ja siis ta sõitis nagu niimoodi, et nagu mingi põldude peal, seda mingi 30 kilti sõitis mingi, tõtski mingi 3-4 tundi või, et vaemalt nagu näha. Aha. Et sõitsi niimoodi, siis oligi niimoodi, et mingi 2 otsa said ühtede jalanõudega teha ja siis nad lihtsalt nagu kulusid läbi. Oh. Noh, sest sa ei saanud, sul põhimõtteliselt sa pidid kogu jalgadega ka vaata, sest noh, põllu peal suht sit sõita vaata. Oh, the sucky times. Ja, aga ja nagu selle peal mõelda ongi, et nad nagu mingi niimoodi kohtis, vaata, siis vanese käiski mingi Vene sõja, noh, see ajateenistuse värkis seal ära, vaata, see oli ka mingi kuradi 3 aastat. See oli ka 3 aastat, vana see oli ka Musta mere ääres 3 aastat. Ja. Aga see on ka veel nii äge, et vaata, noh, ongi, kuna see on nii suur nagu maa on ja saadeti mingi üli kaugele kuhugi sind ka. Mm-hmm. No, mingi põhimõtteliselt teisele poole maakera, vaata, praegu on see, et ma ei taha Võrru minna, vaata, Võrru on kaugel. Ja. Ja. Ma ei viitsin Maigile sõita 2,5 tundi. See on, oota, aga su vana päris kohtusid Siberis. Mm-hmm. Kuidas, nagu mis kontekstis? Ma ei tea täpselt see niimoodi. Ah, okei, okay, okei. Okay. Minu vanaema küüditati ja ta nagu, noh, ta nagu põgenes enne, noh, mingi üks peatus enne lõppeatust. No, toi. Ja ta pani nagu lihtsalt, ma siis lähen, noh, kõndis vagunist minema. Aga see oligi see, et nagu ma aru saan siis, see põgenemine oli, et päris paljudel vanaemadel on mingisugused nagu põgenemislood, on ju, aga seal, noh, et seal ei olnud mingi üli hulle müüre ja palju valvureid, kuna see ala oli nii suur, yeah. Aga see põhimüür oligi lihtsalt 400 kilomeetrit loodust, on ju, et kui sa selle ala läbi suutsid palja jalu kõmpida, siis sa vist teenid välja oma vabaduse. Minu vanaema jäi niimoodi jälle, et oli mingi Vene väel osal oli kokk, tegi tagalas süüa ja siis nägi, kuidas tagalas mingi seal samas rajoonis Vene sõjaväelased viskasid beebisid õhku ja lasid pumbakaga tükki. Okei. Okay. Täiesti. Mida? Ja ta nägi seda pealt ja ta rääkis seda kunagi, et see oli suht, okay, suht jõhker. See on ikka... Me näeme ära liiga. See võiks filmi teha. Jah.
oota , su vanaema rääkis . vanavanaema . vanavanaema rääkis , et Nõukogude sõdurid võtsid beebi . Kus nad võtsid beebi ? No kes iganes küüditati , vaata . küüditati . võtsid sinu lapsed vastu . lapsed võeti vanemate juurest ära ju . Jesus . see oli jah , see oli , noh , ma räägin nagu ma teaks , see oli see aeg . nüüd juba te lähed . väga hirmus , see on teine maailm , noh . mõtle , tänapäeva inimene panna sellesse olukorda , see oli . ma annaks kohe otsad lihtsalt . jah . ei , minu meelest see kapitalism on parem . see kapitalism on palju-palju parem kui nagu mis iganes oli enne seda . me oleme ikka päris nagu heal ajal sündinud , vaata . täiega on jopanud ikka . sest et ja me ei ole veel liiga kaugel tulevikus ka , sest see tundub ka minu jaoks nagu kui mingi väga kaugel meie , see tundub minu jaoks hirmus . sest vaata , kui ongi neid , mis , vaata Facebook tegi selle uuringu , vaata ka , et mingi pani kaks AI-d nagu tehisintellekti omavahel suhtlema ja siis mingi veits aega nagu enne no nad tahtsid näha lihtsalt , kas nad suhtleksid omavahel nagu inimesed või kuidas nad räägiksid või millest nad räägiksid . ja mingi veits aega enne ja nad leiutasid oma keele ja hakkasid selles rääkima . ja siis pandi kõik kinni . ja siiamaani ei ole seda ära nagu krüpteeritud , et ja nad ei teagi nagu , et miks nad selle oma keele tegid , et kas see oli sellepärast , et nagu lihtsalt , et neil on niimoodi lihtsam suhelda . või siis lihtsalt sellepärast , et noh , et ongi see , et nagu meie midagi ei teaks . või äkki JavaScript glitch'is lihtsalt . see on suht ohtlik asi , kui nagu mõtle , ei saa jagu enam mingi hetk . ei , aga sest me peame maha jääma , sest juba praegu on ju vaata see mingi , et noh , et okei , aju on ülivõimas , superarvuti ja kõik see on ju , aga samas inimene , kui sa pead reaalselt mingeid päris asju tegema , on ju , siis arvuti suudab nii palju noh , rohkem lahendeid korraga nagu välja genereerida . ja see ongi see , et nagu mingi hetk me peame maha jääma ju . kui me , kui see asi kogu aeg läheb edasi . kui , aga kui see on üldse võimalik , ma ei tea , võib-olla noh , võib-olla see on lihtsalt mingi sci-fi . no ma arvan , et mina kui teadlane . jaa , seda me kõik ootasime praegu no. . mina kui ekspert selles valdkonnas , ma arvan , et inimesed surevad lihtsalt nii välja , et ei ole mõtet mingi pere luua ega midagi . noh , elu on , me elamegi nagu seal filmis Wall-E , on ju , kus olid lihtsalt mingid tünnid kosmoselaevas ja noh , kõik oli nagu ette-taha ära tehtud mingite robotite poolt . ja ma arvan , et tulevikus , juba praegu on tegelikult nii , et inimesed ei saa lapsi jõukates valgetes Euroopa riikides . inimesed ei saa lapsi ju selle jaoks , et nad aitaksid põllutööl või noh , kõik need varasemad põhjused , miks lapsi saadi . et mu vereliini edasi viia ja et noh , et maasikad saaks korjatud , on ju . aga ma arvan , et juba praegu on veits see , et laps on midagi , mida hipsterid saavad nagu mingit lemmiklooma vaata . et noh , lihtsalt mingi numpsik , kellest Instagrami pilte panna . mina , ma olen selle poolt ka , et mingi hetk võiks tulla , kui miski muu ei päästa , ongi see ühe lapse seadus , mis Hiinas on olnud . see oleks hästi . sest et see, nii palju inimesi on juba nii . jaa . nojah , aga siis ongi arvatavasti hakkab mingi , niisugused haigused hakkavadki olema rohkem mingi levivad , sest vaata , noh , mida rohkem inimesi , seda kiiremini see asi levib , vaata . ja eks need hakkavad ka niitma , nii et võibki olla . ja igasuguseid asju sööma , mingid kuradi , mis asjad , nahkhiiri ja . aga mina ei tea , ma ei tea , kas see päris sellest . mis asja ? sest see sõi ka ju nahkhiirt , vaata see Ozzy Osbourne ju . aa , okei , ja kuna tema ei jäänud haigeks , siis see on kõik müüt . täpselt . kas sa arvad päriselt ka , et keegi , no ma ei tea , see on nii veider , et kui mingi inimene mõtleb , et tal on nahkhirm , ma hammustan seda . ja , ei no see on Hiinas nii , see ei ole ainult see , et mingi üks turg kuskil mujal . ja see on nagu nende kultuuris nii osa nende kultuurist , et vaevalt nad päriselt seda ära ka saavad keelata . oota , see , et nad söövad nahkhiiri või ? see , et nad söövad kõike usse ja kõike , nad on selle vastu võtnud . jaa , aga need osad asjad nagu meikivad ju isegi nagu sensi . nagu vaata need putukatoit ja see , sellest on räägitud ka , et see võib ollagi tuleviku teema . sest vaata need , lihtsalt kui inimesi tuleb rohkem , siis lihtsalt sul ei saagi olla mingit hullu suurt nagu põllumaad , on ju , või noh , ja kujuta nüüd ette , see loomakasvatus on ju üli palju raha , pluss loomad kasvavad suht aeglaselt versus putukad . et putuk , tegelikult kui sa hakkad nagu mingi putukaid nagu niimoodi kasvatama , et siis see tootlikkus suureneb veel enam ja see on ka suhteliselt nagu selline noh , ta ei ole nagu halb toit , sest sa saad sealt mingi oma vajalikud asjad kätte , noh .
eluks vajaliku. Et see võib ka nagu muutuda, et toidutööstus lihtsalt pööratakse ka mingi, noh, inimesed söövakid mingi täiesti teist asja. No. Mm. Tegelikult üks asi, mis ma sain selle karantiiniga teada on see, et kui palju on fucking toitu. Võin, jah. Tegelikult, kui, noh, tead see... see ma vaatasin Tokki ka, vaatasid sa ETV pealt Tokki või? Näitas no, neid mingid teleka. Kanafarme ja mingid siuksid asju, seda agrikultuuri mm-hmm. teemat üldse, mis, mis CO2 toodab kõige rohkem maailmasse. Ja. Ei ole mingid autod. Lehma peerud. Lehma sõnnik on see. Ja näitas seda, kuidas ei lasta filmida, USA ei luba filmida mitte midagi, on ju. Mm-hmm. Neid suuri neid tootmiskuredi kohti, kus need kanad ja kalkunid on kõik ühes puuris elanud terve elu ja mingid täis... Aga samas parimad sõbrad. Ei, selles just, jah. Haige ikka tegelikult. Ja siis, kui Eestis oli ka see, et noh, kõik käisid, kõik ossid konsumid tühjaks on ju, noh, kõik mingid kuivained, lihad, värgid osteti nagu ära, noh, kõik olid paanikas. Ja. Ainult konsumi kliendid. Ja siis mingi nagu minister ütles, et ai, isegi kui nagu kõik meie kaubandus teed saavad blokitud, mida nad ei saa, isegi siis me saaks terve riigina mingi 4 kuud söödud vaata. Me saaks 4 kuud, meil on nii palju süüa ladudes kogu aeg. Ja nüüd ma mõtlengi, et ülepopulatsioon on müüt. Ja, aga mõtle, kui see kriis oleks nii õhkraks läinud, et 8 miljardit inimest oleks selle epideemia nagu seotud või nakatunud, siis ei saa ju keegi toota seda toita enam ja siis on pekkis. Jaa, sest et mingitel inimestel on köha ja nohu. Paar nädalat. Või nädalat. Classic Dan oma kõradi. Fucking selle kakume kindluse tornist vaatavist. Kõradi mingi köha või nohule. Ei, see on rets, see on retsim kui, see on retsim kui grip. Jah. Aga... Vahepeal tahaks olla väike Afrika pois. Miks? Väike umbaabu. See oleks parem. Mikambe tahaks mina olla. Võimalik. Aga ma rääm. Teha tobuse häält. Hirv. Mis on huvitavad? Tän diploma ääli, vaata. Uus segment. Sul on selline kitse abe juba ka, vaata. Ja mul on... Sa võiksid seal pikemaks kasvata või? Kas on ikka veel viltu või? Kasvata kaela peale. Näitega, vaata, jah. Ah, oh, fuck. Kuhu poole ta viltu on nüüd? Nagu sinna poole. Aha, päriselt. Ma ju trimmisin. Ma ei tea. Lased eest hästi pikaks, siis ole aru saad, et vilt on. Sa saad vaata patsiga punud seal. Tea, aga kitse... sul tukk on teisele poole, nii et see on kõik. Jah, aga kitse... Mul on mingi see teema, et mul ühel keha poolel kasvab rohkem karvu. Nagu mu parema keha poole nibu karvad on pikemad, mu... Ja nii ongi. Käekarvad samamoodi, kui see vaatad. See on veidi. Ja mis on nagu see, et mu üks ajupool on retarded või? Et meil on rohkem karvu vaja. Ja, meil on rohkem karvu. Külmaks läheb. Mul ei arst pooleli. Ma ei saa kõik sõidata. Ja, ma ei oska öelda. Ma ei ole endal ka täheldanud. Ma olen suht siuke. Ma ei ole väga karvane vend. Ja, sa oled selline loomulik bobsleder. Ja. Sa oled selline loomulik bobikelgu... Bobikelgu poiss. Ja, bobikelgu poiss. Kui tihti sa ajad mingit vuntsi või habet või... Ai, seda ma... No ideepäevas, kui ma tahan nagu korralik välja näha, siis võiks igapäev. Aga muidu ma saan nagu ka ära mängida mingi ülepäeva. Aga siis, noh, mul tekib nagu pigem mingi siia kaelale. Veits, ja siis mingi siia tuleb natukene. Aga mul ei tule nagu sellist, noh, korralik. Ma sellist asja ei saa kindlasti osata. Oot, sul lõua peale ei tule? Ei. Mul tuleb suht vähe, aga mul võibolla ei hakkagi kunagi tulema, sest ma ei tea, mu papsil ja noh, mu paps vähemalt üle kasvatanud, ma olen küsinud, miks. Ja siis ta ütleb, et mul ei kasva väga. Ah jah, teine on neid. Ilmselt mingi tumetete juhustega inimestega sobib ka rohkem. Mul on siuke punane habe hästi. Oo, üliäge. See sooviks seda särgiga tõu. Mõtle, oleks siuke punane, muhe, siuke suur habe. Jaa. Ja sa oled värskas oma valitsuses. Sa võiksid minna Popovi sellesse turvafirmasse, siis saaksid väike Popov. No kui see muinaks, et suur Popov ja väike Popov, aitäh, mõni oleks Standard Popov. Seda mõnin, aitäh, mõni oleks Standard Popov. Tõne, et nii veider on, kui filmitakse. Ära üldse pane tähene. Chill, võtta, tee nööb lahti. No kuule, sa oled ju meil näitleja. Tunnen tabalt. Kus sa põlve ja kukkus sa mängisid tõhki. Ju seal, oota, litsid. Siis sa oled mänginud... kogu aeg see pull. Ja, oota. Aga mis sa mängisid litsides?
Henn Järveltilt. Henn. Saad aru. Kas ta oli üks litsidest? Ta oli üks litsidest või? Ma ei tea, kes ta oli vaata seriaalides või ei öelda kunagi vaata, kes sa oled või mis sa tegema pead. Sa oled kohale. Põhimõtteliselt koha peal loed mingi teksti läbi, pead meelde jätma ja siis... See on suht halb, seda ei ole, sest et kui sa ei tea nagu taga tausta sellel lool või mis inimene sa selles loos oled kuskil keskel vaata, siis on veits raske nagu näidelda või tuua et seda päris asja. Selle reaalid ongi siuksed. Et ei seletata nagu väikestele osadele nagu, või no kõikidele osadele nagu niimoodi laiaks. Mingi üks vend teab, mis lõpus kardavad. Mis nad kardavad? No põhimõtteliselt see vend, kes lõi selle kõik, see teab vaata, kuidas see peaks välja nägema, kuidas ta... Kas... Kättemaksu kontoris ka Frida ei teanud, et ta tegelikult hea tegelane on. Ta võid sili kaua aega. Aga no nii, oota, aga näitlejal on ju see relevantne info. Jüse. No mina sain enne seda... Enne seda litse sain ma mingi noh, paar päeva enne. Aga mis sa käid? Sain selle teksti. Sa käid kuskil mingitel castingutel ka või? Nüüd ma ei ole ikka, ma käin juba. Aga ma olen mingi tööl ja teengi mingit stand-up ja end kirjutangi ja mingi. Ei ole käinud, vahepeal kutsutakse küll. Nagu ma olen käinud suht palju, vahepeal ikka käisin niimoodi, et no 70-80 kandideerimist kuus vaata. Oh, ja siis, shit. Ja siis kõigi ühelegi ei saa. See on suht mase. See nõmbab suht moti alla vaata. Ja, mind on alati filmindus huvitunud. Ma olen alati olnud mingi filmi näitleja alla või see. Või ise mingit filme kirjutada, luua. Ja siis lavakas ka vaata käisin mingi 5 või 6 korda. Kordagi ei võetud. Siis ja, oligi see, saad mingi 22 ka või mingi siuke vaata vanus. Ei tea, mis eluga teed, mis iganes. Siis sa mingi kassid ära lihtsalt. Sa mõtled, kuugi ei sobi, on ju. See oli suht mase aeg. Aga noh. Ja, no, siis leidsin mingi stand-upi. Õnneks Tauri Küla ütles, tule tee pulli. Stand-upi meil koonduvadki heidikud, või no mitte heidikud, aga need no, kõrvale jäetud kuidagi. Noh, need, kes meil ongi nagu selline grupp outsidereid koos. Aga väga palju koomikud USA's ka, kes hiljem on uuesti ikkagi võetud filmi, keda varem ei võetud, sest nad tegid stand-upi ja siis võeti vaata, sest et saadi aru, et see vendus kõib nalja teha. No, sa harjutad vaata, sa oled nii palju selle nagu töö juures. Sa õpidki tegelikult stand-upina, sa õpid liikuma, sa õpid nägu, häält, kõike kontrollima, mis tõttu väga paljud edukad stand-upid on hiljem nagu edukad näitlejad ka. Sest et... Aga nad on, teevad alati seda nagu ühte, nad ongi nagu nemad ise, nad ei tegelikult nad mingis mõttes nad ei näitlegi, vaid nad teevadki ise ennast, vaat nagu DJ Miller, tema teeb ise ennast, on ju, kõik need, noh, kõik need stand-upid, kes läksid näitlejateks, aga samal ajal näitlejad nad nagu, noh, kehastavad mingit rolli. Ja, aga DJ Miller on mõelest sõike hea, ta on sõike hea, sõike muhe olek. Ja. Silicon Valley sitaks hea, sitaks hea tüüp. Ja ta samasugune nagu ta on stand-upis ka vaata. Et ta on selline, kui sa stand-upis nagu läbi lööd, siis see on nagu selline nagu tõestus vaata, et sa suudad lahutada inimeste meelt. No, see on raske ka vaata, Kevin see on päris raske asja, mida sa jääb saada. Ma Kevin Hardi ja seda podcasti selle Rogani oma. Aga mitte selles, aga mingis teises sellest on öelnud, et see on kõige raskem töö nagu meile lahtus, mis teha saad. See teeb kõike ise, kõik panused on ise enda peal. Et noh, filmis on ikka see, et noh, no, kui mingi piisavalt rahastust alla saab, see saab mingi normilt kokku lõigata. Noh, sest see mängib ka vahepeal jumala palju rolli, vaata, kui mingi kaamera töö on veider, siis need stseenid ei näegi nagu... Kõik see muusika seal taga, kõik see muudab nii hullult seda kõik. See on nii palju raskem asi, mida nagu teha head filmi. Sul on jõhkrat tiimi vaja. Ja, aga isegi siis, kui see nagu, no. Stand-upis saad on ju heaks, siis see nagu, mida sul on pakkuda, see ei pruugi olla see, mida tahetakse. Mõistad, see ei pruugi olla, ma lugesin kuskil oli mingi tark lause, et auditorium määrab kunsti suuna või nii, et nagu see, mida rahvas tahab, see on see, kuida, no näiteks siis, kui Nublu blow upis on ju, siis kõik hakkasid Nublu moodi räppima, sest see on see, mida nagu kõik tahavad mumble rappareid, on ju, hetkel. Kas on mumble rapper või? Või noh, ta ei ole see
traditsiooniline nagu 69. Ta ju hääldab oma sõnu välja. Ja ta hääldab, ta teeb nagu täiesti oma moodi, nagu selles mõttes, noh, nagu Mac Miller. Aga veits kõlab hea minu meelest nii. Ja, ma ei ole tema. Aga noh, ta on ikkagi väga, väga originaalne, mulle meeldib. Aga ja nagu kui tema blowis, siis minu meelest tekis ju jumala palju tüüpe, kes sa, nagu sarnaselt on ju räppisid. Mm. Aga see on nii nagu, noh, see on nii ebatõenäoline ja raske, et sa lood mingi täiesti uue suuna ja põhimõtteliselt annad nagu publikule midagi, mida nad veel ei tea, et nad tahavad. See on see nagu raske osa kunsti juures, mis ise avastud on. Aga see ongi äge, et julges proovida vaata ja tuua täiesti mingi uue asja, siis see on suht kõva asina. Jah. Võiks ise ka stand-upis julgeda teha või olla see päris sina ise vaata. Kus sa oledki nagu, no, absoluutselt iga mõte, mis sa ütled, on täiesti sina ja sa mingi räägidki ja no, vabalt. Sul isegi on, sul on nagu oma, noh, keegi ei tee seda Klausi asja, vaata. Ei, no jah, aga ma ei ole tegelikult üldse näidanud laval seda, kes ma nagu olen. Mm-hmm. Ma hoian täiega tagasi. Sul ei ole... Ma ei tunne väga mugavalt ennast. Ma ei tea, miks. Ma ei tea, miks. No, sa võtub kõik aega. No, sest, et see ei, loomulikult. Kõige... Ma ei selles suhtes ei ole mingi... See on kõige hirmu äratavam asi, mida ever teha ka. Ja, ongi stand-up. Sul ei ole isegi mingid toetavaid näitlejaid laval. Ja, samas sõdur on ka palju selline. Ja ei, no see on, no me räägime nagu pärast 2000 aastaid. Okay. Et nüüd on see hirmus eksistents, vaata. Lava hirm. Mm. Jah, okei, okay, teine maailmasõda oli ka rets. Aga nüüd on lava hirm. Mm. Või, noh, see on ikkagi kohutav saatus, kui sinust ei saa kuulsat näitlejat. See on ikka, noh, ma saan aru oma vanaemast. Noh, et mis on raske elu, on ju. Kui sul ei ole tuhandeid ja tuhandeid fänne. Minu jaoks ei ole üldse see oluline, kas ma saaks kuulseks või mitte. Mitte üldse juhitunud see. Ei, ma tahan pakkuda lihtsalt... üli head kraami lihtsalt. Tahaks ma teha lihtsalt. Ma teen siukseid teksti, et nagu... Ja midagi öelda, midagi edasi öelda. Selles suhtes. Nii saa kuulseks saada, no. See on ei, no, lihtne see... ja nii mõtletu. Kui sa midagi pakkuda ei ole. Ei, ma mõtlengi selle. Kui sa ei ole midagi pakkuda. Peab, jah, ongi see, et sa peadki enda nagu... No kõik, samamoodi, ma ise mõtlen samamoodi, et mingi, et lihtsalt tahakski nagu see, et sa tunnedki ennast laval mugavalt ja sa suudad... Ma tuli ka, no just oligi seal nüüd selles ja Roganis ja seal, kus nad rääksid selle Kevin Hardiga, siis Hardi ütleski mingi ka, et see, kui läks Dave Chappelle peale neid. Et oligi, tegi lihtsalt mingi tund aega ja lihtsalt rääkis. Ja mõrvas ja. Nii haigelt, et nagu publik haigis, et noh, no, see ei ole võimalik, nad ise ütlesid ka, et vaatsid teenida selle otsa ja kõik naljad, mis nad olid see õhtu teinud, mõtlesid, et on bängerid on ju enne. Mm-hmm. Siis lihtsalt mingi ütlesid, fuck it, neid ei lähe kuhugi. No. Ja kui ma alustasin stand-upiga, ma vaatsin David Chappelle'i mingid neid videoid, ma ei saanud üldse aru sellest, et ma ei saanud üldse aru temast ja nüüd ma olen veits teinud. Mm-hmm. Nüüd ma saan nagu täiesti aru, kuidas ta teeb ja ta räägib nagu nii vabalt, sa oled nii ise sina lihtsalt, nii lebona. See nõuab no, palju enesekindlust. Väga no, see veider inimene ka, no. Ja. Ma mäletan, kui ma vaatasin ka mingi 10 aastat tagasi esimest korda Louis C.K.'d, siis stand-up nagu tundus lihtne asi, mida teha, aga ta ju lihtsalt räägib mingid naljakaid asju inimesed, no kui raske on ikka rääkimine. Ja siis sa nagu hakkad ise tegema ja saad aru, et taas see on nagu... Nali on viimane asi, mis sa teed. Ja ei, põhjus, miks... nagu kui sa oledki nii... Väga hea olemine tähendab seda, et see näeb lihtne välja. Et see tundubki nagu sa lihtsalt räägid. Ja sa oled nii omas mahlas. No. Ja, aga tegelikult noh, sa juhad mitukümend aastat sinna. Kui sul tekivad ka mingid... noh, see on sama, mis sa mainisid, see, et sul on mingi... No mingi sõnum või mingi asi, mis on nagu täiesti sinu asi, mida öelda. Aga noh, sinna jõuab vaata nii kaua. Ja aega läheb. No plus peab elama ka, no. No sul on praegu selline nagu noh, moosivarga huumor vaata. Mm. Või noh, see on see, kuidas mina seda... Ei, ma oskan nagu kalle kavale muhe, aga ma olen noh, inimesena ja. Ka, ma sobin suht inimestega kokku või mulle meeldib nagu inimestega suhelda ja ma saan nende hästi läbi. Üritan kõiges näha siukest ilusat ka ja head kõigis ja kõiges. Ja see on nagu sa võiks mingi lapse, noh, sa võiks nagu mingi multikaid vaata narrateida või kuidagi. Saad aru, mul tuli täielik deja vu hetk praegu, kus sa ütlesid seda multikate teemat. Ja. Ma olen ka mõelnud, mees, me peaks minema.
ma olen Hendrik juba semi rääkinud. Ja lähme teeme siis veel. Ja, aga ma lihtsalt ongi see teema, et ei tea, kuhu pöörduda, vaata. Kuhu nagu saaks. Sest see oleks ülipull. Ma olen kirjutanud ka mingid multika mingid tekste. No, sest muidu Eestis ei ole vaata, keegi ei tee multikat, sest selle tootmine on tegelikult suht kallis ja üks joonistamine. Kes joonistada meil oskab? No, come on, võtad mingi suu, võtad eka mingid tudengid, mingi punti, no. Et jah. Siis saab olla uus vanamehe multikas. Mitte film, nüüd on multikas. See oli, see kuidas on see vanamehe filmi tegid, see on minu meelest nagu suht geniaalne selles mõttes, et ma kujutan ette, et väga suur peavalu on see, kuidas nende suud liiguvad, et ta tunduks nagu loomulik ja et ta käiks nagu, noh, see, kuidas suu liigub, nii käib ka nagu heli, aga seda on nii raske teha, vaata. Eriti, kui sul on pärast vaja midagi muuta, sa pead uuesti animeerima kõiki neid asja tegema. Aga vanemahe filmis, aga need ongi tardunud huultega mingid värdjad, vaata. Et nende huuled ei liigugi vaid nad teevad lihtsalt nii haigeid asju, et nad, nende huuled ei peagi liikuma. Ta või, ma ei ole näinud veel ikka. Ei, see on päris nagu, hea. Jaa, ei ma usun, lihtsalt ei ole jõudnud. Ma saan aru, kõik on korras. Ma olen ise ühel castingul käinud. Kus? Oh, ma ei taha öelda, sest mul hakkab. Okei, okay, ma ütlen. Sa oled jumala savi, fine. Ole sina ise. Fine, ma ise tõin jutuks. Jaa. Ma siis ütlen. Jaa, ütle, kui sa ei ütle. See vend, jaa. Okei. Mul üli lahe lugu, aga ma ei räägi teile. Põhimõtteliselt. Räägi ikka. On ju. Põhimõtteliselt on ju. Ma ei tea, kes, Roger, kas sina tegid seda. Mul ei lihtsalt helistati mingi mõned nädalad tagasi. Nad äratasid mind üles ka telefoni kõnega. Jaa, kell 12. Kell 2 päeval. Okay. Helistasid mulle, äratasid mind üles. Ja ma olin nagu, okei, fine, mul ei ole mitte midagi teha praegu, mul ei ole showsid, mul ei ole tööd, ma tahtsin midagi kalendrisse panna, et mul on rannamaja casting, mul on siis rannamaja casting. Oota, sa nagu, sa kandideerisid sinna? Mina ei kandideerinud. Keegi kandideeris sinu eest. Keegi pani, tegi mingi liba konto. Keegi tegi mingi liba peo mulle, pani mingi kõige kohutavamad pildid sinna. Kurat, kui naljakas oleks, kui tänne oleks olnud seal saates. See oleks nagu lihtsalt naljakas olnud, see oleks lahe olnud täiesti. Ja nagu reaalselt, kui nüüd tuleb uuesti, mine, kindlalt mine. Sa saatsid vaata sellest taotlusest need screenid ka ja täiesti full sina olid, noh. Me mõtlesime kõik algust, sa ise saatsid selle. No keegi tuttav saates ilmselt. Jaa, ei väga ja, hea. Ei, aga ma läksin sinna castingule ka ja kohen nagu see tunne, noh, et sama need valgused paistajad, nad panid mingi kaamera, on ju mingi produtsent, kelle on kaks, noh, triiksärk ja kaks nööpi lahti, vaata. All on lihtsalt, noh, karvane. Ja, noh, küsivad lihtsalt küsimusi, vaata. Mu kohta ja ma olen nagu, aga siis ma ütlesingi neile, et kui aus olla, ma ei tea, miks ma siin olen. Ma nagu, noh, Ma olen lihtsalt kogum sisemistest konfliktidest. See on väga hea kirjandus. Ja, ma olen nagu lõngakera, kus on hästi palju sõlmesid sees. Mõtle, kui siuksid karakterid tuleks sinna saatesse rohkem. Sellest saaks mingi seriaal, mingi pikem vaata asja. Mingi äge asi. Ja, aga kuidas sul läks seal? Väga hästi läks. Mõrvasid. Väga, no ma olen suht kindel, et nagu nad helistavad tagasi. Siis nad küsisid ka nagu mult, millised nagu naised mulle meeldivad. Noh, ma ütlesin nagu kohe musta peaga kahvatud brünetid. Ja nad nagu, nad ehmatasid, vau, sa oled esimene, kes ei hakka mingit iba ajama, et no iseloom on tähtis, ma olen nagu, mingi perse peab olema. Ei, sa mõrvasid, sa oli ikka kindlad. Ei, ma tean, et ma mõrvasid, sest et pärast seda, kui kaamera läks kinni, me rääkisime veel mingi 40 minutit, vaata, noh, showbizist ja kõikidest asjadest saad. Noh, ja noh. Väga hea. Su vanemad ka teavad juba või? Ei, ma ei. Miks ma ei. Kas sa jätad neile selle üllatuse? Ei, üllatuse. Loomulikult see on väga äga. Vaata, nad ei ole veel selle šokinigi jõudnud, et nad teaksid, mis see asi on rannamaja. Aga siis suvel äkki, kui peaks suvetuur toimuma, siis sa ei saa selle osaleda, siis sa oled kuskil. Kas see casting on sama? Vilsandil kuskil, kus iganes seda filmi. Mida see toimub? Ma ei tea, mingid suvel millalgi. Suvel ilmselt filmivad. Jaa. No jah, aga no peaasi, et mingi norm ilma seal filmimise ajal võtle mitte nagu see mingi eelmine osa, kus mingi fucking sügis torm oli lahti, vaata. Jaa, aga nagu
mu peas ongi see, et ühel poolt, noh, ma mäletan, ma ütlesin neile, et ma ei arva teielikult, et te olete saatana kehastus inimese kehas, aga ma tunnen kuidagi, et see oleks nagu saatanaga lepingu sõlmimine kuidagi, et Mees, kas ma võin su kotti kokku panna selleks saateks või? Mis kotti? Ma kinkisin sulle sünnaks magamiskotti. Ma kinkisin sulle sünnaks magamiskotti. Noh, selle päeva ka juurde. Ja mees, mõtle nüüd päriselt. Ja arbuusi. Kas me võime panna või? Sulle lihtsalt kotti kokku. Ma ei ole öelnud, et ma isegi olen nõus olnud sellise asjaga. Mees, mõtle kui äge sa oleks. Naudi elu. Sa siis ise ka saad selle üllatuse sõuad kohale. Suvi rand, skuutrid, värgid. Nagu mingi see Timati Santropees lased ringi, naine taga hoiab kinni. Ei, no ma ei tea, aga lihtsalt nagu... Me ostame kotti sisu kõik ise. One shot, one opportunity. Vaata, mu peas ühel poolt ongi nagu see, et sinna... See on see koht, kus sa oled show business, siis... Kui, ma ei tea, kas sa oled näinud Spartakust. Nagu see film või? Või nagu see TV show. Aga, see aga Spartakuses tea, on ju, ta oli nagu, noh, ta oli nagu väga hea gladiaator, on ju. Aga ta kaotas ühe lahingu, on ju. Noh, mega suur kolosseum rahvas seal ja ta, noh, näitas nagu kaks sõrme, on ju, ma annan alla. Ma annan alla. Ja tavaliselt, kui sa annad alla, siis imperaator ta teeb on ju niimoodi, on ju, et tapked ära, ta narkpüks, on ju, ta andis alla. Aga kuna, noh, Spartakus oli nagu Spartakus, siis nad olid, okei, tavai, et me ei tapa sind ära, aga sa ei tohi enam võidelda kolosseumis. On ju, see on auasi ja sa oled ennast ära häbistanud. Selle jaoks, et sa saaksid uuesti kolosseumi ees esineda, sa pead minema... maalustesse, võitlustesse. The fighting pits on ju. Koht, kuhu auväärt kodanik, Rooma kodanik ei lähe mitte kunagi. Koht, kus ei ole reegleid. Koht, kus dirty boxing on ju. Koht, kus on täielikud elajad, nii vaatajad kui ka võitlejad. Ja koht, kus sa tõenäoliselt ei jää ellu. Aga tean, mis Spartakus, ta jäi seal ellu ja ta sai tagasi kolossumi ette. Ja see on see, kuidas, mina tunnen end, et ma olen Spartakus ja selleks, et lõpuks võita, ma pean minema sinna dirty fighting pitsidesse ja see on rannamaja casting. Ja kui äkki see on kolossumis, äkki sa lähed kolossumis. Ei, kolossumi ma mõtlen, noh, kui rannamajaga saaks nagu mingisugust publicityt ja mul tuleb uus soolotund välja sügise. Ot siis saaks nagu äkki, noh, müüa midagi vaata. Sa oleks ka see kuulsus rannamajast ilmselt, kes jääks nagu alles vaata. Hästi paljud sellised, kes tahavad kiiresti kuulsaks saada, nad püsivad mingi paar kuud on vaata pildis ja siis on läinud vaata. Aga noh, mul ongi see, et ma ei taha... Sul on midagi pakkuda vaata. Mul ongi see, et ma ei tahagi nii sama kuulsaks saada, sest et ma olen see tüüp, ma olen enamus ajas kodus ja ma pelan. Kuidas ma tajun oma kuulsust vaata? Kuidas ma sellest mingi kasu lõikan, et mingid jorsid üle Eesti teavad mind vaata? No aga sa teed stand-up. Just täpselt. See ongi see, miks ma ei ole veel nagu ei öelnud, sest et see oleks nagu minu võimalus pakkuda enda stand-upi inimestele, kes ei tea mind. Mees, tea, mis sa pead tegema või? No. Sa võta lihtsalt sinna rannama selles setti kaasa lihtsalt oma neid. Seal saab teha ka. Ja jaga kõigile seal. Mis asju? Enda tundi neid, mingisuguseid neid DVD-sid. Niisama, ole see vend, kes tuligi, hei, ma olen Daniel, ma tulin siia sellautima. Jaa, võt see ongi see sellaut, vaata. Ja come on, see ei ole sellaut, sa lähed teid midagi pulli, sa lähed rannama ja saad, sa lähed otsima armastust. Dan, aga kas sa selle pole... Kas sa otsid, sul on olemas türk, ei ole? Ei ole, ei ole. Dan, ja mine peki, Dan leiab selt endale hea naise ka veel, ma kujutan ette. Jaa, nagu nii. Sa abiellud selle naisega, ma juba tean. Ja kui see on nii, sest sinu peas on see, et tähtede seis, kõik on kaamerata peal. Tal on rikkad vanemad Haapsalus käite seal hobusega mere ääres. Kui sa järgmise kõne saad, siis küsi, kas nad on valmis su pulmavideod ka pärast tegema. Mul lihtsalt, ma kujutan lihtsalt... Järgmine suvi. Jaa, see oleks jumale hea. Üle järgmine suvi on siis... Lahutus. Ma lihtsalt kujutan ette... Või lapsed. Või lapsed. Ma lihtsalt kujutan ette, et rannamajasse, telesaatesse kandideerivadki üldjuhul... Noh, sellised inimesed, kes mulle nagu kuskil gümnaasiumis ja põhikoolis nagu ei meeldinud, vaata, need nagu
noh, need nagu populaarsed enesekindlad, need, kellele meeldib tähelepanu, no. Ja need inimesed, nad nagu ei ole head inimesed. Ja, aga, ja mul, nad ei meeldi mulle. Mees, kellel ja, on aga... mõte, kellel on midagi öelda, ja, sa oled sinna, sa räägid saates, sa jääd meeldi. Plus, tän mõtle selle peale, kui nagu sa lähed on ju nagu rannamajasse, on ju, siis kõik need teised inimesed, kes sinna lähevad, nemad on tulnud ka selle sama mõte. Teil on juba midagi kõigi lühist. Teate kõik koos samas, see ei ole niimoodi, et te hakkate mingi seal vihkama. See pea... tüdrukute kirjeldus, mis sul oli, vaata, kes sulle meeldisid? Mis sa ütlesid neil? Brünetid, kes on nagu, noh, valged. Kahvatud. Kahvatud valged. Kaukaasia. No mõtle, ja kui saates ei tule seda tüdrukut ja siis filmitakse siin terali. Nad leiavad sulle seda tüdruku. Kuidas leiab tänne endale selle tüdruku, vaata, hakkab seal mingi teine lugu pihta sealt. Mm-hmm. Oe, see läheb sügavaks. Ma lihtsalt tean, et kuskil riiulil on video minu castingust. Mis, nagu see kunagi, kui sa oled kuulus stand-upis, siis tuleb netti üles ja keegi paneb. Peale rannava ja mõtle Danny casting video, kus sa pead hullu, mõrvad. Mm-hmm. Rahvas naerab, issand, lõpeta ära nii naljakas. Jah. Siis ma lõpetan ära, okei, okay, ma sa saad sinna kuradi Solarise juurde saad oma selle... No, vaata, mul ongi see, et... Selle plaadi vaata sinna põrandale. Mul ongi see, et... Georg otsa kõrval on. Käe jäljed on. Ma olen peaaegu 9 aastat grindinud. On ju. Muidugi ma tahaksin olla oma karjääris kaugemal, kui ma praegu olen. Muidugi ma tahaks müüa rohkem pileteid, on ju, omata rohkem sõnaõigust. Mõnel läheb kauem enda müümisega, aga ja, tulemus võib-olla on palju parem. Ja noh, ühel poolt ma ei taha olla selle auto, vaata. Aga teiselt poolt äkki see show oleks nagu lööks kaardipaki täiesti segamini, vaata. Ja, siis mõtle, Theo Van oli samamoodi ju, vaata, ka reality shows, kui sai kes? Nagu Theo Van, üks USA koomik sitaks. Ah, see, sama see või? Ja, see on tän hullutab olla. Ei taha, ma ei taha. Ta käis ka reality shows. Okei. Okay. Ja mõrvas. Ja sa oled, kas sa oled seda ka näinud, kus ta käis mingis suhtesaates, oli niimoodi lava peal või? Siis seal küsiti ka mingi, millised tüdrukud sulle meeldivad, aga lihtsalt trippis, noh. Aga sa võiks minna mingi sõks saates ka mingi unelmate prints, vaata, kus sa oled ainuke kutt saarel. Ja, kus ja sa valid naise välja. Ja sa valid naise välja. Ja, aga kõik võitlevad su armust. Ja see roosi annad, vaata. Sa räägid, mis elgu sa elad, vaata, me teeme showsid, vaata. Ja, aga, noh, see... ma ei tea, kas ma... Hei, ma olen see tüüp rannavajast. Ma ei tea, kas... ei, ma ei tea, kas ma seal castingus saaksin läbi. Oh, ei, nad teevad ju seda ka vaata, et nad teevad nagu saaksid mingi hull prints vaata. Mm-hmm. Ja lõpust tuleb mingi... välja, et sa tegelikult ei ole, et tüdrukud, kas sa armastad teha, sest tegelikult tal ei ole raha nii palju vaata. Ja siis tõelne naine jääb alla. Ühel erilisel neiul siit publikust on võimalik kolida Danieli vanemate juurde. Ühel väga-väga kahvatud tüdrukud. Ühel väga kahvatud. Ja mõtle, Jõger, vaata see... Mirjami saladus oli ka kunagi. Oi. Mirjami saladus? Ja see, kus see Mirjam oli tegelikult mees, lõpus tuli see välja ja what? Kõik kutid semmisid ja panid tätimisega. Aga ei seksinud, vaata, ei seksinud. Noh, siia alla ka kätt ei pandu midagi. Ja. Suudlesid, rääksid, kus nad armastavad seda Mirjamit ja mis iganes. Ja lõpus ta tuli... Kõik mehed seisid seal ees, et kelle ta nüüd valib. Siis valis mingi kuti välja ära, kut oli jumal õnnelik ja siis rääkis talle, et ma olen tegelikult nagu soovahetus operatsiooni teinud, et ma olin mees vaates, kõik olid nagu yes, thanks, et meid ei valitud. Kõik te panid täti selle tšikiga, aga see oli saade. Ma selle koha pealt ma olin lihtsalt, et Mirjam oli väga lõdva püksi kumma. Ei, Mirjam. Mirjam nüüd on ohtlikud, jah. See kõlab ebaeetiliselt, see saade. Või noh. Ma just lähen kuju vaatan. Ja tänne sa võid ka veel soovahetus opida. Sa äkki jõuad enne. Jaa, järgmisel casting koolil sa ütled, et ma olen nüüd naine. Ja, ja mulle meeldivad kahvatud mehed. Ma pean uuesti castingule tulema. Lööme kaardipakki uuesti segamini. Oh my god. Mõned transseksuaalid teevad ju ennast selliseks, kes neil on nagu, kui sa oled mees, et sulle meeldivadki need musta peaga kahvatud valged tüdrukud. Teed ennast selliseks. Muudad sugu vaata. Ei käi sollis. Värvid juuksed ära, paned pikendused, mis iganes. Käitud ise sellisena. Siis sa saad ka mingit mõnu sellest, vaata mingit erutust. Jaa. Sa saad jätta see soovahetus järgmiseks hooajaks. Ütle, ja, nagu, kui hooaeg läbi hoia midagi järgmiseks. Siis öelda, teate, mis kutid mu uus plaan, ma teen soovahetus opi. Ja me teeme selle asja uuesti. Jaha, ja siis kolmas episood, kus ma teen uuesti soovahetuse tagasi meheks. Ja lihtsalt mu peenis on nagu, mingi koer oleks närinud seda, vaata.
ei, aga vähemalt sai nagu Von Krahli välja müüdud. Kaks korda. Jah, lihtsalt täielik košmaar on püksis, vaat, no. No. See back to back Von Krahli, vaata. Back to back Von Krahli. Ja tea, mis kaks aastat hiljem ikkagi teoteater. Ja ma olen nagu täiesti pekkis. Mida ma tegema pean? Fucking leviteerima või? Jah. 50 saal 20 inimest. Ikka ei ole ühtegi. Nagu, ikka on ainsad showd, kus ma killin siis, kui ei filmitud, vaata. Siis kui mingi... See lähed luvusi korda, ütled, ei, et ma tegin soovahetus hoopi, et teeme nüüd uue tunni. Ja siis... See luvus on lihtsalt mingi tõva ei saad ühe kuredi Kenni Tartus ka veel vaata. Kahes linnast. Ma olen nagu, aga mul ei ole enam kerasid. Ja ma sain teha kaks... Oi, kõige reitsimugi see, ütleme, et ma saangi mingi famosiks on ju. Famos. Ja... Siis tuleb uuesti Corona Time ja ma olen täiesti pekkis, ma olen ikka vanemate pool. Aga kuulus, nüüd sa oled kuulus. Nüüd ma olen kuulus ja vanemate pool. See on juba üks samm edasi, mees. Oh my god. Siis miks sa räägid, sa oled 9 aastat teinud, et sa ei ole nii kaugel, kui sa tahaksid olla? Mis mõttes nii kaugel? No ma ei tea, nagu noh. Kas sa tahad kuulsam olla? Ei, ma tahan teenida piisavalt. Raha stand-upiga, okay. Et elada nagu, noh, nagu teha seda nagu päris tööd ja elada enda kodu, noh, korteris ja noh, maksta üüri ja värki, aga noh, ma tean, et see on liiga, see on nii ebastabiilne turg, vaata. Et vahepeal nagu tilgub ja vahepeal ei tilgu ja noh, need, kes... No aga ei, sul on ju valiku võimalust käia välismaal tegemas asju, sul on ingliskeel väga hea, sa saad igal pool käia igas riigis. Ja, no ma saan peale maksta, et teha välismaad. Saad terve aasta ära elada. No, aga mõtlema, ei, no algus maksad rannamaja, peale, mis ei ole nii hullu. Rannamaja, siis hakkad instas influenceruma. Sa pead hakkama haige pilte instasse panema. Ja mees tuleb sitaks followere, influentsid seal raha tiksub peale, on ju. Ja selle raha pead kõrvale ja siis saab välismaal teha. New York, baby. Ja siis sa saad öelda, I'm back! Yeah. Mida? Miks? Nagu Karl vaata tegi. Okei. Okay. See, et... When we back, I'm hosting. Ja siis sa lähed ja killid New Yorki. Sa peaks nüüd see aasta, kui see läbi saab see korona asja. Uus up and coming, nice comic. Hullu panema lihtsalt, jõhkralt. Ja ma plaanisin minna New Yorki. Ja. See suvi, aga jah. Ja kaitki. Ja nüüd mõtle asemele minna lihtsalt fucking rannama ja nagu. Ei ole halvem. Ja. See võib olla, sa võib aidata kaasa sellele tegelikult. See võib aidata kaasa tegelikult. Asi ei ole, asi on selles nagu saada kunstis piisavalt heaks. Aga saad seal ka harjutada kunsti. Telekaamerate ees, Eesti rahva ees. Mm. Saad naerutada Eesti rahvast. Mm. See on väga äge. Mõtle, väiksed lapsed vaatavad telekas. Sa saavad mingit eeskuju. See on privileeg. Sa oskad midagi öelda, aga sa oskad rääkida, vaata, sa oled stand-upi teinud, sa oskad õpetada neid. Mhm. Ta on nii sugalt mõtlema, kurat, see on hea. Ta on juba kurat ise, kuma päike. Ta on müüdud, ta on rannamajas siis. Jaa. Ta läheb kindlalt. Kus sa? Vend on täiesti ära kadunud. Ma ei tea, teeme pausi. Ei, sest kohe, kui mul tuleb mingi see, noh, päriselt peas hakkab, aga mis siis, kui ma läheksingi? No. Siis mul tekib selline adrekas peas, noh, nagu täielik adrenaliin. Sest et see on nagu mingisuguse... See on nagu elektriga mängimine, vaata. Elektriga mängimine? See on, ei, ei nagu... Kuredi tantsutaja sa oled. Vaid! See on elektriga mängimine. Mis see referents? Ei nagu, kui elektr on kontrollitud, siis see on sulle väga kasulik, on ju. See annab sulle tuld, see annab sulle soojust. Aga kui on lihtsalt mingi juhe, mis on nagu... Siis see on ohtlik. Tän lihtsalt kodus selle diskokeraga vaata peab sõrmi vastu. Ja ma kardan, et see oleks seda sorti, noh, öelda, et Kalvi Kallel on praegu hullult hea. Jah, aga tal ei ole midagi pakkuda ju. Ta driftib, ta on drift king. Ja, aga ma nägin, kuidas ta driftis seal Tartus, kus sa elad sinu majas, kus see Atlantise peatus on, pani pauku autoga, nägin pealt seda vaata. Helen oli kõrval nagu, issand. No, aga ta ei ole midagi pakkuda peale midagi seda. Pakkuda. Sinul on pakkuda stand-up, Dan. See on jumala hea privileeg minna. Plus nagu no, mõtle,
hakka praegu juba mingi väikselt, vaikselt nagu steroidi tegema. Vaata, kui paljud vaatajaid sa saad. Ja mees, nii paljud inimesed näevad. Ja mees, steroidid ja lihtsalt pumpad rõvedalt üles ennast selleks rannamajaks. Ja aga ongi see värk, et nagu... Saaks mullet ripped. Ja six, lihtsalt, six back on ees. Omes, ja samamoodi ära kanna kunagi ketse. Ole lihtsalt sokkis. Vaata, mul ongi see... Rannas. Pool. Nende madad sokkid. Ja sa ütlik, et sa... Jalad on märjad. Siis mõnetsin, miks mul nohu on. Sa see täni meil nii kahvatud tüdrukud, vaata. See tüdrukul võiks ka sokkid jalas olla. Äkki kõik naised ongi lihtsalt ehmunud, kui nad näevad ja sellepärast kahvatud. Nad on ehmunud. Mul meil on ehmunud naised. Aga... ja neil käib peas korras, et kas ta pani mulle midagi joogi sisse, vaata. Näost valgiks. Ütle, kui saates paned midagi joogi sisse. Ja kui ma oleks see tüüp, kes korgib. Ise ootad köögis kuskil. Playoffi näin. Ei, ma olen pühendunud selle sass ennule. Korgid naisi lihtsalt. Ja see oleks skandaal. See oleks. Lihtsalt 5-. Oh yeah. Aga kui ma teen nii vaata, et kui ma nagu korgin, on ju. No nagu, on seal nagu pihikaamerat ees. Ma panen, kus seal on alt minevat, aga ma panen, mul on väike salarelv. Mul on väike salarelvi, siis produtsendid on ka okei. Ma peaks seda takistama, aga reitingud. Siis, kui ongi, neil on vist ühisel, neil on vist mingi voodi kaamera või. Ja siis... Aga metsus ei ole vaata, seal saad panna. Enne kui ma hakkan oma asja tegema, siis ma panengi lihtsalt 5- mängima. Paaris tõuket. Kutsud mingi teise tüübi ka. Ma teen naise mingi passed out käega endale paaris tõukeid, vaata. Aga kuule, teeks väikse pausi. Teeks väikse pausi, ma tahaks vetsu. Teeme jaskendlapsist väikse pausi. Võib teha niimoodi. Ja ikka võib jää. Ja kuuled. Nii ebaprofessionaalne kaas. Ei, mis asja, see pole ebaprofessionaalne, kui oled tänd, sa olid mitu korda siin hostkaalud ja lihtsalt. Kusid? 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 Pum, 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 pum. Heli on tagasi vist. Heli on tagasi vist. Sa rääksid jah, et rannamaja lähed, jah? No, ma ei ole otsust. Mul ongi see, et ma olen 50% päevas. Holy fuck, see on halb mõte ära kindlasti mine. Ja 50% päevas mingi hetke klikki ütleb, no tegelikult siin võib olla mingi nagu potentsiaal. Kuule, mina kui su sõber, ma ütleksin kindlalt. Nagu reaalselt see on nagu... See on nii hea asi, see sobib nagu sinuga ja ma tean, nii hästi mingi kokku. Tauri saatis ka mulle, kui nad tegid noh, avalduse, vaat Tauri saatis, kui mees sina mina kindlasti vaata, sa hullult sobiksid. Jaa, sest see on nii sinu persoonas, sa pead lihtsalt ütlemagi neile, et kui sa saad nagu kaamerate väliselt kokki teha ja ütled, sa hoiad show kõva. Aga kui suures nad küsisid, et kas ma teen mingid ainult või asju, siis ma ütlen, et ma mingi viidi tegin, vaata, millalgi, kunagi. Niimoodi tegid või? Ja mis nad siis ütle, ai, meie jaoks on lihtsalt tähtis, et nagu võtetele ei satuks sellised asju. Tavai, tavai. Aga ütlegi lihtsalt, et sa teed salaja. Et ärge muretsege, ma teen show rahvale. Ma suudan normaalsena käitida isegi, kui ma... Mis järgmine, et on nagu kaadris mingi massive gravity. Just okei, miks see plast... Miks see läbi põlend kollaseks tõmbunud plastpudel on kraanikausis? mida ta tõmbab sellest? Jah? Ja keegi üritab... Vanni soolased või? Ja mingi suva rannamaja piff üritab nagu vett juua. Vaata, miks see pudelist alt vett jookseb? Sest et see on füüsika. ja sa põhjendega ära, ütled, et see on su ravim. Hakkadki siuksid pirne viskama, vaata kõik on nagu... Et on füüsiks. Ja ma ei tea, ma oleksin pirne täis, ma ütleksin naljakaid asju. Teeksin musi. Ja mis võt oma alkoga ka minema. See oleks kõige, see oleks peak tick energy. oma selveri, ma väikes taksi päeva kilekott on kaasas. Lihtsalt lenda laivi oma alksiga. Ütle näed, ei kõigile tõmmame selle peo käima. No, laua viin. Vaat kui sa vaatsed, kas sa oled ka Nikol of Mexicat näinud või? See oli siuke tüüp nagu Stuff. Esim Noaeg. Ütles ühele piffile kohe alguses, hei, sa meeldid mulle. Siis järgmine hetk, kui nad uuesti kõik kokku said, on ju? Timmis teis piffi ja keppis teda. Segane mind. Ja lihtsalt ohis kohe peo üleval vaata. Kohe oli kuradi ja üts kõigile me teeme jooke, me teeme trenni. Kogu aeg asju toimus. No.
sinusugune vend jääks seal nii hästi lihtsalt meelde inimestele. Mu kopsud läks pigest. Kes räägib kõige rohkem, esineb kõige rohkem, see jääb inimestele meelde kõige paremini. Ja. Eesmärk saates võimalikult kaua püsida. Ma tahan lihtsalt pakin piletid müüa. See on kõik. See on kõik, mis ma tahan. Ja sa hakkad äkki rannama eriga tegema. Ma tahan lihtsalt klubides. Veidikin piletid müüa, veidikin majanduslikku kindlustunnet, tunden hästi, kui ma kodus Dark Soulsi mängin. On ju. Sa võid seal ka Dark Soulsi mängida. Võtta Playcar ka, see pohku. Aga kui sa rannamas, kus sa seriaalis oled, kas sa saad siis ka palka seal? Ma ei usu. Ma arvan, et sinna nagu, noh, tahavad mõned nii hullult minna, et nad maksaksid peale. Ja plus, aga see võib, raha võib olla kindlalt vaata nendes jätkudiildes, vaata, mis see tuumik tegi, vaata. Aga... Mingi meedia kokkuleppe, et sellised asjad. Ja, aga lisaks nendele, vaata, nad tegid veel mingi saateid, vaata, mis seal oli mingi, kus nad olid mingi laboris, tegid shotte, õppisid ja nendest tundma, vaata, mingid. Aa, tõi. Mängisid mingid mängid, noh, kõik siuksed asjad tuled ka veel pärast, tän, ja see kõik on, noh. See on big bucks, noh. Me räägime sellest praegu, et sa teed, sa maksad oma load kinni, sa ei isegi eksamit enam tegema. Ei pea, siis ei pea enam tegema, kui sa rannamas käinud. Aga sa rannama jään nagu kaitsevägi, et sa saad seal teha luba. Jaa. Mida teha? Kindlalt räägis taga, et sa nagu üritad kaitseväest nagu põgeneda. See oleks ka hull teema. Kusjuures, kui mulle helistati, et castingule kutsuda, siis ma ütlesin ka kõne lõppu, et ma peaaegu ei võtnud vastu, ma arvasin, et see on kaitseressurssid amet. Ei, see on väga hea. Aga ja releidiksid paljud, aga paljud, väga paljud ei taha käia. Aga ma oleksin sümbol. Rahvusriigi vastu. Ja kõik need vennad, kes oleksid mingi, et ma ei taha ka minna mõtla, et teen, see on minu poiss. See on mulletiga, see on minu energy, see on minu vibe. Ma tahan näha, mis ta showdel veel räägib. Ma olen ta showle, ma ostan ta tuli saatesse oma algsiga. Hei, ta ei ole kellelegi koormaks ega tüliks. Ta on lihtsalt siin, et lõbutseda. See on väga lahenu. Mis sul on? Paneb päris. Ma olen pinges, ma olen pinges, jah. Jah, aga see on alles suvel mees. Juulina, pohu, jah. See võtid ei ole alandi. See ei ole nii ammu, see on mingi kuu aja pärast ju. Jah, mees, see on alles suvi. Jah, praegu on suvi kohe. Jah, suvi on nädala aja pärast. Suvi, kevad sai mööda juba, mida? Jah, aga lihtsalt jah, kindlalt nagu steroidid ja hakka nagu full pumpama, noh. Tee, jah, tee kõhukaid. Naistel meeldib kõhulihased. Mul palju kõhulihased, jah. Tee nii ainult kõhulihased. Riiga palju ei pea lihastas olema, vaata. Jah, nagu sikka mõõdukas, aga lihtsalt sa näed suur välja, vaata. See on nagu mingi punn. Kitsad, särgid ja suur. Ja veekaelus. Ja võib-olla mingi see mummuline see kett, vaata, aga rist on. Ma teen eyelinerile ka endale karvu ka. See vend. Ja sa võiksid kuskilt saada mingi vana viikendi käepaelaga. Ja mingi kopitanud. Hallitav. Hallitav viikendi. Ei tea, mis Simple Sessioni käepael. Aastas 2005. Need kummi võrusid ka vaata igasuguseid. Teda mingi power ja stability. Ja midagi veel, sa võid võtta ka mingi pilli. Sa võid õppida mingi pilli ära. Mingi lihtsa, mida kiiresti õpib. Kas parmupill, suupill. Ei, mida sa otsiti vaata? Klarneti mängijat. Õpi klarneti. Ja ei, ma löönki kohe pärast saadet side stopi. Aga ise kaitseväes pole käinud. Ja ma proovin saada, ma töötan side stabis, aga ma ei ole kaitseväes käinud. Ja siis see pit, mis sa teed, ongi see, et kui silme alla sa saad ennast ära peita. Ma käisin reality shows. Ja ma järgmine, et teengi nii, et kui mulle helistatakse kaitseressurssid ametist, ma võtan kõne vastu ja ma mängin lihtsalt klarnetit toru siis. Te olete mul leidnud. Jah, te olete mul leidnud, aga ma olen nüüd mujal. Et sa said täna sellele vestlusele, siin said töökoha endale. Karjääri vaatu välja mõeldud. Sa võid koju minna vanemalt öelda, et hei, tänane päev oli edukas. Ütled, sa oled tehtud mees nüüd, sa oled varsti minema kodust. Ilmselt. Naisega. Sa saad naise. Ütle, sa võid vanematele, et eriti big dick energy, ütle vanemalt, et te saate vanemateks varsti. Sa võid juba ma teen kellegi televisioonis rasedaks. See on see, mida Kaisiga ei teinud. See oleks hitter, vaata. Ei, kui nagu otse-eetris rasestad kedagi. See laps saab kuulus olema. See laps hakkab pileteid müüma. Ja sa saad olla tour manager. Sul on, mees, sul on, mida pakkuda reaalselt. Sa läheks järgmine aasta hommik Anuga saatesse. Ma tean lihtsalt, ma töötasin kunagi Kroonikas on ju. Ja ma nagu, ma olin viimane inimene, kes oleks pidanud Kroonikas töötama. Mul ei ole, nagu, mul on null vaistu, et ole Kroonika reporter.
su vana ülemus kirjutab sinust siis tahand taga. Ei, aga asja ongi selles, et seal nagu üks inimene täiesti vihkab mind, on ju. Ja ma lihtsalt ta on vicious. Ja, aga kui sa saad rannamaist nii tegijaks vennaks, saad aru, see vend lastakse lahti sealt tööle, sina lähed tagasi sinna. Ja pluss, nagu, ma tahan sulle lihtsalt öelda, nagu, mis sa võiksid kaasa võtta, on see, et ära lihtsalt meid ära unusta. Ja, ja selles suhtes küll. Ja, ja, et ma leian lahedamad sõbrad. Ja. Leian mingid kokaiini sõbrad. Ja, saate sõbradest. Aga mees, haigelt kõva pidu. Ja võta kindlalt nagu oma jook kaasa ja võid mingid omi, nagu jah, mingid sebi koksi sinna sisse vaata vaikselt. Plätud kindlalt. Varba vahe plätud. Jah, varba vahe plätud kindlalt kaasa. Me võime sulle koti kokku panna, nagu narkootikumid mitte. Lillelised lillkarid. Ankida, küll. Ma ei tea, mis, ma ei tea. Ma olen, kogum, ma olen kogum sisemistest konfliktidest. See on väga hea kirjeldus sinu kohta. Ja, seda saad öelda ka, kui sul mingi pif meeldib ja meeldi, ma olen kogum sisemisest konfliktist. Ühelt poolt. Ta meeldib mulle teiselt poolt, ta ei ole kahvatu. Mata, kui sa räägid, et sul on raske, see läheb tüdrukutele hingele, tüdrukud kuulavad. Istud seal tünni saunas, sa räägid kõigele lugusid, vaat tüdrukud nutavad kõrval. Ja, sa võiksid veel seda ka rõhuda, et see saade võiks toimuda talvel. Ma lihtsalt, siis pole tüdrukutel päevitust. Ma lihtsalt kardan, et mind hakatakse kiusama, vaata. Jah, kes hakkab kiusama? Meil saad alfa, sindi kiusa keegi. Kes hakkab kiusama? No, mingid teised alfad, kes sinna lähevad. Hammusta neid. See oleks reiting. Käi mingis trennis, mingi enesekaitse trenn, ole mingi paar kuud, käi õppira mingi asjad. Jah, sa ei peaga suureks sõnemust. Topel kogus valku, kreatiiv, steroid, kõik asjad. Maika seljas. Uuri Arilt, ta võtab kõigast asju. Tee Ariga paar trenni, harjutage, tehke midagi läbi. Kolid tema poole, magad diivani peal ja seal all on jõusaal ja siis teed. Väga hea oleks. See on... Ja see filmimine on ju kokku, mis see eelmist asja on filmis mingi nädalaga ju? Tegelt. Mingi suke teema oli vist teatud, suht kiirelt tegid ära selle. Ja nad ütlesid, et neil on nagu iga episoodi peale mingi, mingi 5 tundi footage'it ja nad valivad 20 parimat minutit välja. Et see on päris crazy, kui palju nad nagu saavad mingid. Ja see, ja ma ütlesin nagu neile, noh, selle mure ka, et ma kardan, et see on noh, et kuna see pool skriptet saade, et mingi, noh, võtate mingid lauseid kontekstist välja ja mingi see, aga siis nad ütlesid, et ai, tegelikult neil ei ole nagu üldse skriptet, vaid päriselt see ongi, noh, selline sotsiaalne eksperiment, kus juhtubki pekkis asju. Jaa, see võib kuule, sest see võõred inimesed on koos. Ja sa peadki lihtsalt näitama enda dominantsi seal, keegi midagi sul ütleb ja hakkab sul vastu hammusta. Siis nad kardavad. See ei ole selle eesmärgiga, et saate see tuua mingid inimesi, kes on veits uhud või mis iganes. Sa näitad ennast, see on see, et inimesed tahavad pakkuda meele rahutust. Ja kui see on üks nädal mees, sa saad üks nädal 24-7 joobes olla küll. See ei ole nii hull. Lihtsalt ongi party always on. Vaata, see eelmine aasta tead, nad mingi jõid ühe korra väh. Ja see pidu, vaata, kui iga õhtu oli mingi diskovärk ka, siis kõik võtsid mingi ühe joogi, mis asja, no. Sa pead ikka, noh, näita, et nagu pidu on teemas, vaata. Sa oled Jõhvist pärit, väh? Ja. No, saad jõhvid sisse tuua mingid täpselt. Asju. Räägid oma sellest breaktantsu treenist, boksist, kus sa käisid. Kes breaki treenis või? Ühe korra. Ma tegin kõunagi breaki. Treener sõitis ära. Põgenes riigist. Tegi, pärast ühte treeni. Põgenes ära. Miks? Ja. Ma ei tea. Skämmis neid rahaga. Ma ei tea, miks ta oleks. Ta võttis su, sa ise ütlesid, et maksate mingi rahad ära ja siis kadus ära. Ja, mis võib olla, jah. Ja. Sa rääksid mingis episoodis varasemas. Ma ei isegi kindel, jah. Sa saad breaki ka sisse tuua, jah. Absoluutselt kõik. Aga ma ei oska, elus, ma olen ühe korraga. Sa saad ära kasutada seda. Aga saad aru, sa näitagi, mida sa selle ühe korraga õppisid. Kas või treppide pealt? Ma olen lihtsalt otsetris pealõhki või? Tegid naiser asedaks pealõhki. Ei, see on wild guy. Ma olen see ajukahjustusega. Jaa, aga see ajukahjustusega vend müüb pileteid. Aga ta, sa ei saa ajukahjustusega esineda. Ikka saad. See on mamba mentality. Koubi oli ka vigastus, teib peale pole hulluna. Kas sina läheksid rannamaja saatesse? Jaa. Kui sind kutsutaks? Jaa. Läheks päriselt? No. Aga nagu, kui, nagu ma olen suhtes praegu, nii, nagu selles mõttes. Okei, okay, kui leidu. Sa ei oleks suhtes. Jaa. Aga sa läheksid? Jaa. Okei, okay, Klaus sa läheksid või? Absoluutselt. Fuck. Sa saab nii palju tuntust asju. Ja vaata, see, meil on pakkuda midagi, ma räägin. Meil on pakkuda. Lisaks selle, kõige mõtle järgmine aasta, nagu aasta pärast praegu, on ju, sul on naine. Sa oled rannamajas, sa oled müünud oma tuuripileteid, sa valmistud oma soovahetusopiks. Yeah.
ja uueks hooajaks. Kui põnev saab olla üks karakter? Sa elad naisega koos ja su naine lükkab meheks. Yeah. Te teete switchi siis... ja siis te teete seda treigi see, I just flip the switch. Flup, flup. Siis kahe aasta pärast on Daniela saladus saates, kus nagu keegi ei tea, et see olen mina. Mul on lihtsalt juuksed veits värvitud nüüd vaata. Ja sa pead teises riigis tegema Eestis. Ikka rokid mulletid. Ikka rokid mulletid. Kõikil naistel on ju mullet ei ole või? No, kõigil on pikad juuksed ju tagant. Kõigil, jah. Ja pikad juuksed ei ole mullet. On küll. Sul kasvavad kuklas karvad, mis lähevad alla. Jah, aga sul külgede peal kasvavad ka. No jah, aga sul on ikkagi mullet. Mullet on ju stiil, mis on käinud kukla piirkonnale. Ja. Ma ei tea. Party in the back. Oh my god. Ja siis, jah, olki, sa oledki see party in the back vend, vaata. Mees, see tuleb sõge. Sul on maika seljas, sa paned pidu seal. Ja sa ei aja kaenlaluseid karbu ka ära, vaata. See tegija Eesti mees. Higised kaenlased. Ja sul peab kannused olema. Nagu kukel. nagu kauboil. Ja siis sa ütledki, et ma olen maante kauboil. Ja ma arvan, ma panen need osud, mis alt nagu on need vilgutid, vaata. Ja kus sa need saad? Vilkurid. Ja rattad ka. 90-tast. Kandade peal lased ringi seal. Ah, jah, wheelid. Need wheelidega tüübid, jah. Mees, see on ka kõva. Igasse kaadrisse wheelid sisse. Lased mööda igast kaadrist. Ja, magad ka nendega. Vilguvad öösel tubam imega, vilgub. Ma ei ole see tüüp, et kui ma hakkan seksima, ma võtan püksid ja alukad ära ja siis panen sokid ja tossud uuesti jalga. Nagu usas ongi. Maksimaalne gripage. Ainult, et saad rataste peal, saad sõita. See on nii haige, kuidas seda võimalus saaks nii hullult ära kasutada lihtsalt seda saadet. Ei saaks küll, jah. See on hea värk. Aga ma kardan. Mees, nende reitingud tõusavad, sinu reitingud tõusavad. Siin ei ole negatiivsed külge. Mis seal juhtub? Ja isegi nagu, noh, mäletad, kas sa eelmest ooga veids nägid või? See oli sükki tüüp nagu Tiido, vaata. See sama vend, kes oli kunagi Solarises ööotsa kinni. Ma olin pangast, aga võtled ka kunagi. Ja sa tulu, see vend pombis seal on, ju? Sest ta oli täpselt siukeliselt mingi, ma ei tea. Ja, ja. Aga inimesed ikka teavad teda. Ja rohkemat teavad teda sellest, et ta oli seal saates kui seda, et ta jäi öö, no mingi 24-7 oli Solarises. Ja seda räägiti mingi uudistes igal pool. Ja. Ehk siis nagu, kui sa seal juba suudad, nagu, kui sa killisid seal võtet, nagu sellel katsetel on ju, killid võtetel, mees, sky's the limit. Reaalselt. Me teeme praegu rannama ees pool castingut ära juba. Ja sul on juba vaatajaid seal. Kõik jänkud hakkavad kohe vaatama. Ja. Kõik koomikud kindlalt vaatavad. Ma mõtlesin, ma teeks seal nii, et kui oleks mingi intekas või piiruum või midagi, siis ma paneksin ta jänkude kleepsu kuhugi vaata. Absoluutselt, seda reklaamida. Ei, see oleks kindlasti... Me teeme tatoveeringu, vaata nagu Tanel Padaril oli kaela peal. Ja, jänkud oma, tal oli see The Sun. Suuks jänkud, väga äge oleks. Lihtsalt see taun nimi su kaela peal. Päikese jänkud. Päikese, liiga pikka. Ja siis all on kirjas podcast Roger Andre ja Daniel Weinbergs vaata ka. UD ei mahu ära vaata. Päikese jänku. Või päikese jänk. Päikese jänk. Päikese jänk. Ja mees. Süksed saated on nii palju. Paari madised. Mis asjad need bussi pirjad? Kõik on sealt kuulsaks saanud. Ja aga ma ei taha lihtsalt kuulsaks saada. Ja ega see ei ole, asi ei olegi tegelikult. Sul ongi pakkuda. Sa saadki oma kunsti ja see on nagu tasuta platform sulle. Sa tarvi inimestele meeldib huumor, kui sa oled tark inimene, sa pakud huumor. Sa ei tee ennast seal maha mitte midagi, vaata. Sa pakud mingit kino asja, siis sa jääd meelda neile, sa siin tullakse vaatama lihtsalt. Sul hakkad müüma venesid välja nii, et sa ei saa puhatana. See oleks hea. Jah. Kui sa suudad kuidagi kukkuda välja oma kaks esiammast ka mees, see... Ai, kui hea see oleks. No aga vaat, me jõuamegi siia, et ma ei taha mingi full klounaadi teha. Sa saaksid niimoodi rääkida ka. Ja sa ütled, et sa ootad ambasti aega. Naine võiks olla kahvatu. Naine võiks olla kahvatu. Sub tilgub. Mu hambad vilitsevad, kui ma magan. Jah. Oh my god, ja sa võiks kõlla, sa lähed oma alkoga, sul on purgisupid kaasas, sa võid ainult suppi, nagu sa võid sõnid, siis niimoodi jääb meelde. Nuudlid, supp, pelmareitid hommikul 7 maja kärsab. Ummistad seal toileti ära, mees,
see oleks fire. Kui ma saaks taas lavastada seda. Teises osas tuleb tuletõrjuma. Kuigi nad on väga anti-lavastamine, et nad ütlevadki, et me ei taha mingi tüüpi, kes tuleb ja püüab olla mingi tüüp. Jah, aga siis lihtsalt tõusin kõik sinu peast. Jah, ja, aga noh, ma ütlesingi lihtsalt, et minuga lihtsalt juhtuvad sellised asjad. Aga mõtle, kui oleks noh, lihtsalt see suvetuuri vaata... Nagu sinu vaatevinklist. Sul jääb mingi nädal aega suvetuuri tegemata, savi ju. Korraks käid ära, tood tagasi tuurile. Aga sinu vaatevinklist, kus sa nagu... Õhtiti saad teha ka tuuri ju. Tulid... See terve päevaki ole võtteis. Sa nagu tulid noh, Pärnus selles Airbnb's, kus see vetsu umistus juhtus. Te tulite gruppiga, vaatasite, et nagu põrand on märg, vets on umbes, mingid alukad on maas, käekell. Läbi märg käekell on kuskil kraanikausi järel. Ja lihtsalt mina olen teises vetsus lukku taga. Kas sinu arvast, kas Aada või siis Seidi tea, või Kerli? Ma ei ole näinud rannamaja. No sa tead neid inimesi ikka. Ja. No veits tean. Siis kas nad on sinu jaoks? Näed, sa ei ole näinud. Kas nad on sinu jaoks ilusad tüdrukud? Toredad? Jumala täitsa. Tüdrukud, kellega sa... Väga lähega teisti piffid on. Seidi tundub normaalne, aga see teine piff tundub nagu... Aada või? Ma ei tea. Või Kerli? Kas seal oli veel keegi? Seal oli veel üks see vanem. Kes alguses tundus kõige arukam, aga lõpus see, ei ole... See brünett ja hästi kahvatu või? See postitantsija, kes ta on. Jaa, Merilin. Jaa, see mis tuli... Aga kas neil ei olnud nagu... Ma ei taha olla see piff, kes pärast kuskil Circle K's molli sai vaata. Sa, ei, noh, come on, see ei ole ka nii... Näiteks, vaata, ma käisin ühes selles... ühe kooli mingisugusel sellel... ka mingi avatud mikrofoni üritus on ju, käisin žüriiks ja siis, või playbox või mis ta oli ja siis seal oli see Silver ka jumala cool tuud nagu sõbralik, täiega siuke hästi avatud, suhtleja et seal ongi, kes üksed inimeseks lähevad et see ei ole midagi nagu karta keegi ei tule sinna niimoodi, et ma olen kõigile molli kes sinna saatesse tuleb no, Eestis on võibolla tõesti oota inimesed on siuksed no, natuke võibolla negatiivsemad või ma ei tea, no on kui sa vaatad mingit USA kuulsusi kuidas nad tegelikult kuulsaks on saanud läbi mille vaata, läbi kas mingite seriaalide või mis iganes hullu nad on teinud vaata ja nüüd teenivad miljoneid naudivaid elu ja isegi kui see läheb okei, ütleme, et nagu kõik, noh, ma tean, et sulle meeldib mõelda no, paanikalt on ju, ma olen täiesti paanikas praegu aga mõtle nüüd, isegi kui läheb full paanika lahti on ju Ma olen täielik paanika jaanika. Ja sa nagu ummistad liiga palju vetsa, mida iganes, mis sulle endale ei meeldi, on, et juhtub. Sul on pärast, sa saad sellest rääkida. Kõik, sest kõik teavad ka seda, sest kõik on näinud seda, sul on nii suur nagu see... Aga nad ütlesid, kui ma pärast teen mingi show, siis ma ei tohi rääkida telgi tagustest. Mees, ära sellest isegi muretsena. Aga ma ei plaanigi, ma tahan oma kunsti teha. Jaa. Minust tundub. Oota, nemad ütlesid, et sa ei tohi rääkida telgi tagustest. Ja nagu noh, telemaagiast. Et ma ei tohi rääkida. Ei, aga see ei olegi ju see, sa ei hakkagi rääkima mingi, et ai, nad võtsid selle asja nii ja nii üles. Ei, fuck it, sa nagu, sa räägigi, mis seal päriselt juhtus vaata, no. Et seal oligi mingi, see, kui ma mingi vetsu umistasin, on ju, mu peas oli kolm mõtet. Esiteks, see juhtus jälle. ja siis nagu, no, sa saad selle peale pildida, vaata. Elistan emale. Ema, see juhtus jälle ja ta teab kohe, millest ma räägin. Ja, tal on mingi kit juba kohal. Juba on kuradi toru eksperdid autoga laivis. Kall on iga toru siili. Ma ei tea. Mõtle, kuna ajakas. Sa saaks teha ühe tunni juba selle rannamaja põhjal lihtsalt. Jaa. Lihtsalt see, kuidas sa nautisid ennast. Mõtle, plus sulle kindlalt antakse seal juua, süüa, sul on peavari, sa ei pea vanemate juures olema see aeg. Vanemad saad ka nädalaga oma vahel olla võtta nautida. Saad ka natuke nautida. Plus siis on veel, sul seal ongi uued tutvused. No siin ei ole nagu, see ei ole midagi nii hullu ja inimesed come on ja kui sa otsustad ka mitte midagi peale seda teha, siis jaha, ära kunnustatakse. Aga mu tädi vaatab seda võibolla. Nii? Su tädi saab ka aru, mikä savage sa oled, sa oled ikka noh, sa näitadki, et sa elad elu, sa võtad maksimumi sellest, sulle meeldib elu ja sulle meeldivad asjad, mis sellega kaasnevad. Sa teed seda, mida sa tahad lihtsalt. Mm-hmm. Sa oled nii kõva vend. Ja aga see ongi praeguse generatsiooni viga. Ah? Kõik teevad, mis nad tahavad. Kõik elavad tänase nimel. Ja kui ei, sina elad ju, see valik keegi ei usu jumalasse, tea mis see uus jumal on sinu südame hääl aga sinu südame hääl ei ole tegelikult midagi, millega sa sündisid kaasa, vaid see midagi, mis on sinusse tekitatud meedia ja kõikide asjadega kui sa tahad homse nimel elada kui sa homse nimel tahad elada siis sa ju mõtledki tuurid, piletimüügid rannamaja
kui sa tahad tänase nimel elada, äkki ma ei tea, äkki ma lähen närvi, äkki mulle ei meeldi. Äkki paari aasta pärast tekib see tuntus, mis igas ei asju selles, ma tean, et ma killiksin selle. Milles siis küsimus? Mida, mis on koomiku esimene ülesanne? Üks ja ainus ülesanne. Mis sa tegema pead? Ma sa professionaalne koomik. Mis sa tegema pead? Häbi maha matma. Ei, killima mees. Killima. See on ja, see, mille eest sulle makstakse. Mul ongi, ma tunnengi, võibolla see, et ma olen nagu koomikutega hängin nii kaua, on mind ette valmistanud selleks, et ma oskan vastu röstida. Jaa, ja see oli tule siukest röstfesti nagu koomikutega. Keegi hakkas oli siukse punchline viskama. Jaa, aga ma oleksin, mina hakkaksin röstijaks. Mees. Saaks äge. Saad sa pätlid. Aga sa oled naise peale ka mõtlema, on ju. Ehk siis näiteks ongi, röstid kõik piffe, üks kahvatu piff, tal ütled, aga sina oled kena. Jaa. Ja niimoodi teed kena. Annad kõik teavad kogu aeg, mis sulle meeldib, mis sulle ei meeldi. Hommikusöögi lauas, hei, Kaido, sa oled vitt. Maarika on minu. Maarika, sul on täna ilus seelik. Jaa. Ja. Maarika, mulle meeldib su naha toon. Tule istu. Sa oled mingid tegevused ka. Istu mõju võrde, Maarika. Ma ehmatan sind veidus. Ja sa kahvatuks. Tule päikese käest ära. Mul ei meeldi, kui sul on päikese käes. Yeah. Su väärtust kolinal langeb praegu. Mingi ostatale mingi ei tee. Pea nii, ütleme. Kui nüüd UV30 mingisugus seda päikese kreemi, vaata, määrid jõhkralt teda kokku. Kui ta magab. Ei, ma korgin teda selleks, et teda päikese kreemiga määrida. See oleks suht hot seen kuskil. Yeah. Kus ma tead, kus et tule naisele panen. Stan masseerib või... See on ikka liiga palju Martsandriga hänginud. Tega see on äge, see on. Kui korgiks naist... Oh, kuule, äkki hakkaks lõpuks Martsandel. Mulle ka nüüd saatana näokisi saatma Facebookis. No. Seal, no, ma tean, et ma olen karjääris jõudnud kuhugi, kui Martsander saadab mulle kuradi näokisi. Ainult positiivis asja. Samas Martsander üks kõige ägedamaid saate hoste. Mm-hmm. Jaa, absoluutselt. Nagu just siuksed mingisugused, noh, sest ma ei tea, kas ta maskis lauljad teeb taga tema või. Yeah, noh, yeah. Ta on ainult kasi, kes seda laeva kuidagigi nagu... Nüüd, et selle kuradi laeva seda masti otsa on näha, vaata. Ja, ta on pootsman, vaata. Yeah. Sa näed seda ühte purje, mis ei ole vee all. Ja selle peal seisab Martsander. Ja kuigi minu meelest on Taukar... Taukar on ka seal saates, ei ole. Ei, ma räägin, et saate juhil, no, väga hea. Ah, Taukar on ka bänger, jah. Aga see, aga sama, praegu, saad olnud kujutada, me võiks praegu Klausiga rääkida siin, et noh, Daniel Weinbergs on päris hea saate juht. Sealt hakkab sinu TV3 see karjäär, noh. Sa peale seda... Sa kindab... tead, kavata, sa tead mingi poliitikast asju, mis inimes, sa saad mingid saateid ka juhtuma. Jah, kui sa killid selle, sul on veel ajakirjanduslik taust, plus sa saadki öelda, et hei, ma oleks nõus teiega veel mingi projekte tegema, mulle väga meeldis, sa saad olla pärast saate just, igasugu asju teha. Nagu Brigitte Susanne Hunt, vaata. Ta on täpselt samamoodi, vaata, ta käis ka castingutel, no vaata, kui ta ei olnud veel tuntud, mis iganes. Peabki proovima. Ja ta õppis ajakirjandust, ta on väga kaval, vaata, millele ta nagu keskendub enda karjääri puhul, on see, et hoida endast ennast pildis, kogu aeg ta oskab õigesse kohta süssida, teab teata ennast just seda täpselt, seda mainet, vaata. See on väga kavalasti tehtud. Ja ta on ka ajakirjanduse kõik see, et oskab ära kasutada seda, sina samamoodi täpselt. Mm-hmm. Spullerits ju rääkis ka tegelikult, et Brigitte oli väga tubli õpilane. Et ta oli nagu, ta oli silmapaistav sellega, et ta oli ikkagi nagu, tegi tööd. Mm-hmm. Ta ei ole lihtsalt mingi suva piff, kes seal niisama on, vaata. Jaa, ei ta teab väga hästi, mis ta teeb. Ja sest muidu oleks iga piff oleks seal, aga ei ole. Ma olen full ärevus praegu. Miks praegu? Ma ei tea, no lihtsalt nagu kõik need uksed, mis sa avaks, vaata. Noh. Sealt tuleks päikese valgust, aga sealt tuleks ka tuult. Mees, ja aga öeldakse, selleks, et nagu kuhugi jõud elus midagi saavutada, öeldakse vaata, et sa pead lihtsalt nagu... Sa pead oma ebamugavust, sa peadki sinna ebamugavust sooni minema, oma mugavust soonist välja vaata, sest seal toimub muutus. Ma pean olema veel julgem, kui ma praegu olen või? Absoluutselt. Aga ma olen juba sitaks julge. Oled. Ei, sa väga tubi, sa käisid seal on ju castingul ära juba, väga lahe. See on juba räme suur samm mees. Ma olen räme uhke sulle, päriselt nagu. Ei, täiks. Ausalt, see minu jääkuna. Jaa. Aga räägi, Klaus, mis sinu elus. Ma ei tea, seda rannamaja on juba. 40 minni on. Jaa, seda ei saa üle trumbata väga. Jaa, raske. Väga raske üle trumbata. Ega mina samamoodi, no ma tahtsin ka ju mingi filmidesse asjadesse kuhugi ei võetud. No. Mingid seriaalid, värgid, särgid. Mhm. Väga raske on saada sellesse pilti. Väga raske on... Ja neil on enda mingi... Võita nagu, seda kohta, et kus sa nüüd tahad saada ja mis iganes. See on hull. Näe, sul on praegu ideaalne. Miks Klaus käivad teab, mingid Eesti tippnäitlejad käivad Hollywoodis? Midagi ei saavuta lihtsalt. Mm-hmm. keegi ei liia agenti endale, mis iganes. Ja kui leitakse, keegi ei võta vastu lihtsalt. Ja see konkurents on nii tihe. Jah.
see LA ongi mingi kodutuid täis lihtsalt, kellel oli unistus. Mm-hmm. Jah, aga sul on siuke veider iseloom, sul on nagu täiega nagu siuke huvitav iseloom. No see sama ja... on nagu vaata Bobby Lee'd vaatad on ju seal mingid erinevad podcast. Bobby Lee'd on lihtsalt huvitav vaadata. Ta on lihtsalt huvitav, on teissugune kuju. Ja, ja sul on ka see sarnane omadus, et sa oled teissugune ja sa oled nii nagu silm nähtavalt teissugune. No, mõned inimestega see tuleb nagu, sa räägid veits ja siis hakkad aru saama, aah okei, ta on teissugune. Mm-hmm. No, aga sul on kohe, no. Sul on kuredi, no vaata, sul on, vaata, mis sul särgi peal juba on, no. Sul on kuredi see õhupall ja ankur, vaata. Eks sa ei tea, kas sa tõused või langed. No, sul visioon ei ole, vaata. Mingi eliksiiri pudelid, mingid linnud, on ju, piip, kus tuli tuleb mees. Ja, aga mul on kõitu praegu. No, karantiini kõitu, väga äge. Mingi tähe, vaata, tee endale mingisugune täht. Mõtle mingi... Lihtsalt siia täht. Ei, nagu shave'i oma karvad niimoodi ära, et sul tekib mingi täht. Shave'i naba alt niimoodi sirgelt ilusti, et see triip näha oleks. Jaa, siuke D-täht, Daniel. Jah. See on Danieli riist. Vitamin D. Jah. Sa oled kaadriks muidu praegu? Ma ei tea. Ma loodan. Võibolla ma istun terve podcast kaadrist väljas, see on ka variant. Ma isegi, ma ei ole, sa, ma loodsin, et sa kontrollid enne. Ei, ma kontrollisin, jah. Olin sees või? Ma vist olen. No olid küll, jah. Toon olid. Loodame parimat. Ärevus. Ärevus. Ei pea olema. No, mul on praegu ka see vaat, et see tundub, kuna ma olen praegu, noh, mul tekib kerge nagu närv isegi mingi, noh, mõnikord kassas või vaat, noh, kui peab suhtlema. Kui ei ole pikka aega ka suhelnud, ma pean oma need sotsiaalskillid üles otsima. Aga noh, nüüd ma mõtlen minna nagu karantiinist telesse. See tundub nagu nii reits samm ülesse. Aga miks sa kardad mingi kassas suhelda või mis? Või no lihtsalt mida nagu kardad, ma kardan endal marki täis teha. Et mis mõttes? Et no et ma ütlen, ütled tere. No kus ta ütleb no, naudi toitu ja ma ütlen talle sa ka, no. Kuigi ta on kassas. Boom, singer kohe, no sa tulistad, no. No see ei ole... Sa oled naturaalne röster, no. Hmm. Tahaks küll röstida. No. Saates võimalus. Ma tahaks rannamaja nagu lõp... Siis kui viimane saade, et ma tahaksin teha kõigile röstivat. Jah, ja pluss sa saad ju, kui kaamerad on sa kinni, saad sa saad teha, seal kõigiga see lastakse kõike teha, puugata, sa saad kõike endast pakkuda, mis sul vähegi on mõttes, mis ja, sa tahaks teha. Sa võidki neile endale elistada vaata või öelda või nagu rääkida järgmine kord ka, et hei, et kui nagu te tahate, on ju ma võin korraldada siin rösti, teeme mm-hmm. seda, noh, kõike saab. Mm. Ei, põnev igal juhul. Ja, sa pead lihtsalt olema avatud ja pakkuma mingid no, endas kõike. See võib olla see break küll. Mm. Smaragdid rohelises lihtsalt. Ja siis see asi surfesib. See smaragdid rohelises. Smaragdid rabas. Ja. See oleks jumala hea audition tape, sa ei ole näinud. Aga no, ma ei tea, me võiks kunagi panna selle kuhugi mingi väiksesse gruppi. Meie YouTube channelis. Aga see on ainult siis, kui Dan on ise nõus. Jah. Stan ja tal on üks special, me tegime üks kord Ma olen näinud seda. Oled või? Seal Ari pool või? Jah. Jah, ma olen näinud. Te olite kolmekesi Ari ja Stan. Jah, see oli ja, minu Ari production. Jah, ma seda olen näinud. Tervet see, või? Vist mitte tervet. Ma ei mäleta, või? Aga ma olen näinud mingid klippe, ma olen näinud seal. Okay. Ma tegin kuskil see oli üleval. Mitte nagu netis või kuskil grupis, vestluses või kus iganes. Või keegi näitas telefonist. Ma arvan pigem telefonist. Ma ei usu, sest võibolla ma ei ole mitte kellelegi seda saad. Ma ei ole kuhugi üles pannud seda. Mm-hmm. Ma saad seda ainult Hendrikule. Sest alguses sa ütlesid, et sa tahad YouTube'i see panna. Jah, aga ma ei taha mingi Comedy Estonia YouTube'i panna. Jah, ma saan, jänkudes on chill. Jah. Jänkudes on chill. Jänkudes see võib. Mm. Aga aitäh, Klaus. Aitäh. Aitäh seda, jah. See oli üli tore, et sa tulid. Jah. Teine kordki. Jaa, absoluutselt. Mul enne kui me lõpetame, ma annan teile väikse kingituse ka. Oi. Mul on siin... Seljakott. Mul oligi vaja. Mis ma 9. klassist saadik. Näe, see ongi su rannamaja varastus. Varastasin enda sõbralt ja siin ta ikka alles on. Veespa hotelli sushid. Wow. Shout out Veespa. Sitaks, nice mees, thanks. Aitäh. Muud ei olegi. Vespa. Thanks. Ma on siin kardinad ja... Vespa. Aitäh, Klaus. Aga nautid elu ja... On sul midagi promoda? Ma ei tea. Kus siin näha saab?
ma loodan, et open micidel ja Vespa hotellis Vespa reklaamis on Klaus näha, avab ust seal ja kaks kanget Jaapanis enne seda tuleb ja kui ka, Jaapanis see on nii naljakas, see on üli naljakas, ma kogu aeg vaatan nüüd ma ütlen kõige lahti, minu sõber ma teen sa kogu aeg oi, ja. Naisel olid vanemad külas ja mingi, noh, on ju kõik seal ja siis see tuli, et ma olen, minu sõber ja võite vaadata vanu litsi osi või Siberi põmmi. Aga palun aga oli tore, aitäh oli tore, kohtume peagi aitäh pump and mics ei väga fun no. Ja aga sa ei kuu, et siis sul oli mingid asju, ideid selle kohta vaata, sest sa oled castingut on käinud. Miks ma kään jälle? Diivani peal, miks ma kään jälle? Ma diivani peal, miks ma kään jälle? Diivani peal, miks ma kään jälle? Ma diivani peal, miks ma kään jälle? Miks ma kään jälle maa?